Thla cam tu hi. Thla cam, thla cam. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fabar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hrung in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi August thla ni 21 si i kum thong hnih kum 23 tuzan caan thiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa i tuzan Vaurawng program hi zarhkhat chung kan Vaurawng tlang in aupi cuahmah mi One comment timi kongkau ah hin argument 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 ti tikah hin Laiholh cun bia-elnak ti khi a lo. Asinain Mirang nih cun argument timi hi minung pakhat nih a ruahnak hawi hawi dang he ulo lo deuh in deuh in a hmuh ning, a ruah ning, a pom ning, a zumh ning kha bantuk kha ṭha tein langhternak hi a si i hihi thil pakhat khat hmuh ning pom ning a picalmi zawn ah hin mifim pakhat miza pakhat nih hin cun argument hi an nei cio tawn hrimhrim. Thil pipa pakhat khat cungcang ah argument a nei lomi hi cu ruahnak reprai khua a ruat ṭhi ṭha lomi hna khi si tawn a si le argument hi nang na argument van chim ve van ṭial ve timi hin ti te hna khi atu i siang kaimi master level PhD level hrawnghrang nih khan cun tampi khi tuah pengmi khi si ko le tuzan zong hi kha zarkhat chung chim cuahmah mi rel cuahmah mi atu i one comment timi kan dothlenak tei khawhnak hnga ding ah hin a herh ko herh bak ti ruahmi one comment cungcang ah hin mah le hmuh ning cio kha chim rel a si lai i cucu tuzan hin ka hin van kan telpi tu ah ka an apu Van Thawng bikin an i Hakha CDF supporting ah biatak tein a cawl cuahmah mi a si i an rianṭuannak upatnak zong kan pek hna rak ṭhut khawh caah kan i lawm i Pu Siang Kung ni zong cu ṭhiamṭhiam Hakha CDF supporting ah nih kha chairman zong a si i ni zong tlawmpal ah rak lang rak lang ve lai i a bik anmah pahnih tuzan one comment cungcang ah khin argument a kan tuah piaktu ding an si lai i tikah kanmah Vaurawng team cun herh ning in caan kan hmang ṭi hna lai i i Vaurawng zarhkhat chung kha fundraising kha kan van i din bantuk kha van si i i Vaurawng cu theih bantukin fund kha tu tiang hi kum hnih le cheu reng lo fund kha ti khawh tawk tein a kalpi pengmi kan si i kan pumawi zong nih khua caan van chim tawn a bik in atu Vaurawng nih hin punghman ti awk hin kan i hmaithlak pengmi mi cheukhat nih cun an bank ah khin monthly bill khin an pek. Cucu a pemi pahnih pathum cun um. Le cu ahcun a bikin mi dam lomi hna zohkhenh zohkhenhnak ca ti i pumawi nih nai ti zong an chim cang kha. Nai hrawnghrang i kahdohnak a fak, dam lo zawfak hliamkhuai tuarmi kutbul kebul zong atu hi an man tam ngai i kha zohkhenhnak ah khan zeiti poah hin Vaurawng hi open floor a si peng, ai ai open pengmi si. Ka dang i mah Khrihfabu hmang in zeimati i a hrum deuh cawlcanghnak zong um ve kho men. Cucun Khrihfabu tampi zong nih hin Vaurawng hmang in mah kha caah khan kut nan van samh i kha zong kha mah kha hmang tein tu tiang hi ho van ngai lo in kan ai hriam khuaimi hna zong nih hin an tuar hma a fak ko nain an thinlung cu a dam, mipi nih an kan zohkhenh ko timi lungput te hi thinlung te hin atu ah hin an thinlung hi a ṭhawng ko. Cucaah cun kha bantuk pechantu hna nan pekchanhnak vialte kha a sunglawi tuk. Hi bantuk Vaurawng kan au poah hin a bikin kha bantuk emergency medical team timi hmang in mizaw i zohnak le hliamtuarmi hna i zohkhenhnak ca khan kut samh khawh peng a si ko timi zong kha van tenh ta chih ka van duh i thazaang chuah duhmi nih cuticun kan caan kha sunglawi tein tuzaan zong hman khawh kan i zuam hna lai i Pumoi kut ah caan ka van chan lai. Mah nih rem a ṭha herh ti nih kan hruai cang lai. Pumoi nangmah kut ah caan ka van chan. Dr. Bawi ka lawm. Dr. Bawi hi zarh khat a van kan ṭhutpi lo le kanmah Vaurawng team zong nih kan ngai ngai la tuzaan hi ani hi mi thar don in van don ve hau phun in um le amah ngai ngai a van um lo ah hin kan thlavai hi kiang ngai i si tuzaan hika hin kanmah Vaurawng team Dr. Bawi, Pu Thawng, Iang Iang, Biak Ku le hika hin atu a rak lut cangmi ah hin Pu Van Bawi Thawng si i Pu Siang Kung a rak lut chom lai. I tuzaan ah Vaurawng team le kan khuallian hna pahnih hika hmunhma mipi nan hmai ah kan rak ṭhu. Kan miphun dothlennak kong he pehtlai in a lamkip in ṭhawnnak kha kan hawl. Hika hmunhma ah kan chim lengmang cang. One comment kong kan ceih tikah bia-elnak si loin minung pumpak pakhat i a hmuh ning a ruah ning zei bantuk dirhmun dah kum hnih le cheu raldohnak kan kal cang i a liamciami kan sining kan dirhmun zoh in a ra laimi caan ah One Khomeini kan kal ah hin a ṭha cang ko lo maw, hmun khat te kan kal hi a ṭha maw, cucu kan kal khawh nak hnga ding ca zeidah a herh, zei lam dah kan zulh lai ti i minung pumpak pakhat cio i hmuhning chimnak kha a si. Minung midang pumpak hnursuannak bia a um lai lo. Midang bu hnursuannak bia a um lai lo. Pumpak le ruahning hmuhning cio kha chim a si lai i cucu chung cu chung in cun i halnak le i lehnak tete zong kha a um lai. Le cucaah cun kan i tinh bikmi tu cu kan i tinhmi kan hmuitinh taktak tu cu kan dothlennak ah zei lam kan kal ah dah ṭhawnnak a si bik lai ti tu kha tlangtar kha a si ko. Zei lam dah a ṭha bik, zei bantuk dirhmun dah kan zawh ah a ṭhat ti kha kan i tinhmi kha a si caah ahohmanh comment zong in ah chung zong ah khan belnak le elhnirnak ti biachia holhchia ti bantuk minung pumpak pakhat va soisel ti bantuk kha a um lo ding kha mipi leikap zong kha kan van in nawl duh hna. Zeicah kan ti cun atu bantukin zalong tein kan miphun dothlennak kong thihnak nunnak ri dirhmun ah kan miphun ningpi kan dir tikah hin a lamkip in zoh a haumi thil a si. Minung pakhat nih ṭuanvo kan la kho lo, mibu pakhat lawng zong nih ṭuanvo kan la kho lo. Kan dihlak in kan miphun caah kan miphun ning in ṭuanvo kan i lak a herhmi a si caah khan atu bantuk i caan kan hun hmannak kha a si ti kha hawi hlan ah van chim ta ka duh i kan zapi te mipi nan dihlak donnak ding caah biakku hlasa ding ka van sawm lai i donnak hla sak dih in biaruahnak lei ah kan caan kan van ot lai. Hello, Pu Mai kai lawm. Atu ka van sak dingmi hi Lairam par dawh ti si lai. Ruah lo pin ka khuh chuak tuk le. Khuaitizu tlar in fingtlang ṭam muaitu lengval hna. Nang le kei kan chan ah dawt khun in ṭial in kan si. Pupa ne zu in lai tuanbia ve Zingnu ni nang le kei Lairam ah kan si. Kan ram piak lei ter tu sok lei ding di mau rong sen hri. Kan sang par kan sinak hi. Kan tharnak hmun kip le ram kip ah thil hin lo tein Lairam dawtertu par nan si. Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam hi ro bia an Kilkamtu ah Lai lungput le zumhtlak kan sinak. Tu pasal ṭha ah. Bawipa nih Lairam ca rian khinmi kan si. Kan ram riangmang tu thawk hlei dingmi vaurawng sentri kan sangpar kan sinak hmun Nan phannak hmun kip le ram kip ah philh hin lo tein Lairam tawlreltu pa nan si. Kan zapi Lairam kan semnak kan dawt kan Lairam caah parel ding ah Lairam hi ro bia an Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam hi ro bia an ca. Lairam par ko kan lai hrim semnak kan lai hrim caah par ve ding ah Lairam ro bia an ca. Zai hla ko Lairam ro bia an. Kai lawm. Biakku kan i lawm tuk. Pathian nih kan miphun le ram caah ram kauhnak ding caah in hmang chin ko hna seh. Kan farle hi kan in uang chin lengmang hna. A caan sau deuhdeuh. Nan nan i pekchanh ning hi a hmual a fak deuhdeuh. E, kan i lawm taktak. Asia cun a rak kan zohtu mipi vaurawng tuzan vaurawng phei share a tuah rih lomi nih share rak tuah u. Kan in nawl ko hna. Mi tampi nih atu bantuk i biaruahnak tete hi an theih hi a ṭha. Cun arfibor kha nai hrawng pek kan nungak pawl nih biatak tein an van in hauh cang hna lai i rak i ralring u law arfibor kha nan van biatak tein thazaang nan van kan pek ding zongah ka van in nawl ṭhan hna. Asiahcun tuzan ah hika hmunhma ah Pu Siang Kung hi ramleng lei i Hakha CDF hruaitu bik lutlai a si. Cun Pu Van Bawi Thawng hi chungṭuan a si. I zan hika nan hmuh lengmang mi hna, nan theih lengmang mi hna, an bia nan ngaih lengmang mi hna an rak si lai ka zumh i mi tampi nih. Zeicahtiah cun Rungtlang au thawng tiin hetchet tiah tlang a au lengmang mi an si i mi tampi nih an bia nan rak ngaih lai. I miphun le ram kong ah a duh fak mi a duh fak mi an si i anmah le si khawh tawk chungin caan pek sining pek in chawva tampi di in miphun caah a lamkip in a ṭang ve mi kha an si. Minung a simi paoh hi kan ruahnak aa khat dih lo. Innchungkhur khar zong ah kan ruahnak, nu le va zong kan ruahnak aa dan caan a tampi. Fa le nu le pa zong ruahnak aa dang caan a tampi. Asinain a ṭha bik in i ceih i hmai hnu ah innchungkhur khar ṭhanchonak caah rian kan ṭuan bantukin atu bantuk i kan miphun dothlennak ah hin minung tampi kan mit nih hmuh ning le kan khurkhuruah ning aa dang kho. A ṭha kan timi aa dang cio kho. A chia hi cu a chia kan timi zong pakhat nih a ṭha ti kho. Kha bantukin ruahnak a dang kho. Asinain kan ralpa dohnak ding caah cun hmunkhat ah rian a ṭuanṭi lawng te teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah thazaang a chuahmi lawng te kan si. Cucaah cun zei bantuk hmanh in ruahnak kan hmuh ning aa dang hmanh ah hmunkhat ah rian ṭuanṭi khawh kha a biapimi a si. Le cucaah cun kha bantuk ruahnak thinlung put he khan tutan kan dothlennak zong hi a ṭha bik in teinak kan hmuh ding ka teinak kan hmuhnak ding a si poah ahcun zei bantuk paoh dirhmun zong hi a cohlang kho dih ding lawng te kan si. Zeicah kan ti si ahcun kan ralkap ṭhaṭha hna nih nunnak thap in ngam in ral a do cuahmahmi le nunnak a liam cangmi le kut ke tlamtling lo vialte thong a tlami vialte harsatnak a tuarmi vialte ruah tikah hin kan miphun ti kan dothlennak teinak ding ca hin cun zei bantuk dirhmun zong hi ahopaoh nih kan ngamh ding kha a si. Le cucaah cun atu bantuk tuzan ah bia kan i ruah tikah bia ṭha ṭha a si khawh chung kan miphun dothlennak caah a ṭha bikmi ruahnak thinlung put idea kha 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 tuzan ah kan hon hawl duh bikmi cu a si ti kha van chim ta ka duh. I bia kan i hal lai tikah bia zong kan van i hal le leh le biahal zong um tikah khan nan chim lio cuahmah zong ah khan Cu zawn deuh te cu van chim ṭhan ti bantuk biatan tete zong khi a um kho. Le kha bantuk zawn tete zong kha a ruah zia kha nan rak thiam lai i mipi zong nih mi biachim lio ah ziah hme a tan hna an i tan hnga ti bantuk te zong kha ruat lo tein khan bia pakhat te kha a fiang deuh lo mi hna um sual cun van fianter deuh ti bantuk te zong kha a um kho ca kha te kha mipi zong nih nan rak theihthiam ding kha ka van in nawl hmasa hna si. Cucaah cu atu cu a pakhatnak ah hika Pu Siang Kung kan van sawm lai i anih hi president si. Tuzan ah mipi hmai ah a rak ṭhu i vaurawng ah hika a rak ṭhut i na rak ṭhutmi cungah kan i lawm. I tu hawihlan bik ah nangmah nih na khurkhuruahnak tuzan ah mipi sinah hawihlan bik ah chim na duhmi kha zalong tein van chimnak caan ka van in pek hmasa. Te Pamuai, Pamuai le Vanglawng team hmasa bik ah tuzan bantuk kan i ton than ca ka lawm keimah pumpak timi te van chim ka duh. I tuzan i second topic ah kan van lut colh ko lai te. Topic ah hin nan van tu zarzar kha chung kan au cang lai te. Nan au mi ah khan one comment timi kha nan van au si ko. Nanmah nan au mi hawi one comment hi nanmah lei van support deuh mi khi si te ko seh te. Cun kanmah keimah pumpak nih ka uarmi comment kha um ve. One comment a ka tam deuh mi comment kha kei nih ka duh ve. I tuzan i part thum in chim ka duh i keimah nih ka uarmi comment kha ka chim hmasa lai. Cun nanmah nan uarmi zong kha ka uar chih ṭhiamṭhiam timi kha vun chim ka duh i mah zong kha ka vun chim chih lai i cun a pathumnak tu ah khan cun te tlangkom bantuk kha ka vun tuah te lai i a kan ngaimi hna zong kha bia kan chim dih hlan ah khan balai tu kan comment ka rak pe rih hlah timi kha kan nawl hna a ngaih te ka rak ngai ta u law kan rak ngai u law mah kha kan chim dih hrawng hna kan in tu le comment rak tuah teu timi te kha vun chim ka duh i hruaitu hika hin zeitin talai hoi hlei kan thim ca kan thiam ca keimah zong hi Hakha zeitin talai hika i North America team chairman an ka thim kha lem lo te i caan te rak kan hruai ta seh a ruang tampi in zoh ve i lungfim te na tu hi kum thumnak a si cang kum khatnak kan i thim kum hnihnak tu voi thumnak a si hika hin upa pawl pengtlang vialte le Hakha sangkip i upa pawl vialte nih meeting in tuah i tu kum le bang cun ka thim mi kan chim na le 99.9 in ka thim mi si timi te kha vun chim ka duh i ka fim ca ka thiam ruang ti kha si lo a zei khom si ra thei kan in pia ko timi tu kha an ka fial mi sa ka tel mi si timi te kha bia hmai vun chim ka duh pomoi i ka vun lut ta lai tu nai ka chim mi cu a si zei kan talai atui kan ruah lamang mi hi ti nanmah vaurawng team nan van au pi mi topic hi a pakhatnak ah cun zengtala keimah pumpak cu kanmah pawl chim ding khi a siman siman hme maw a si hme maw timi hi ka ruah mi si a ruang cu kan nih ralkap zong kan si lo comment a petu zong kan si lo a pek zengtala comment a petu dirhmun zong kan dir lo cun a pek khomi zong khi kan dir ah ti ka ruat lo asinain nanmah nih nan ruah nan ruah ve i zengtala kan mipi nih thei hna seh an theih awk ṭha ko tiah nan vun chuahpi ve mi kha vun chim ve lo khan ka siam lo chan ka tel mi si timi te kha vun chim ka duh pahnihnak ah te i tu hin an ni varong ti mi nan au nak sau tuk ve cang ko hika hin nan mah pa pawl chim lo nan far le man he America timun kan chim cu kum hnih chung kal cang mi cu associate degree pek a phu cang mi nan si. Zei kan mi fim tampi le kan upa hna bia ngai mi nan si zan fatin ngo te i nan mah nih vun chuahpi mi si ca khan tu zan el lo tein ka rak i tel ve mi si timi te kha vun chim ta ka duh. I keimah comment ah ka vun kal ta lai. Vun comment kong kal hlan a pu moi te. Atu lio te ah te tu kan chim bantuk ralbawi zong ka si lo ralkap zong ka si lo comment a petu zong ka si lo ralkap a ngai ding zong ka si lo ka dirhmun asinain kan ram nih a herh ko tu lio te ah kan ral do ning kum hnih le cheu kal mi ah hin zei bantuk hi dah comment tlai usi timi hi Laimi ca tha le timi ka ruah hin kei cu one comment hi ka uar lo number one keimah cu ka pom lo timi te vun chim ka duh. Zei comment na ka uar kan ti ahcun atu Laimi nih kan i ziak ngaingai mi comment hi ka uar. Zei da si kan ti ahcun tahchunhnak ka vun chim ta lai. America luan cia tuzan hi Alex le Cungte khan ra lo i se ra hna selaw a fia a fiang ngaingai an i fiang ngaingai ha dirhmun kha America kan rak phak cia lio luan cia mi kum hra hlei ngai in Khrihfabu kha local te kan rak um hna. Washington DC, Washington DC ah kan mah kan um hna i atu i Sidu kam te rawl in van bik te pawl kha Khrihfabu kan rak si hna i pakhat a ti. Mah yo ka rak chimmi cu Laimi bak i ṭhen hlah usih hmun khat te um peng usih kan rak ti kan rak i daw tuk. Sinan kan vun kar kan vun kar i mah bu khat kha aa cheu aa cheu aa cheu bu hra hrawng atu hi bu hlei nga hrawng kan i chuah kan khua hin mu. East na te zeidah vun um kan ti ahcun kum li kum nga hrawng kan vun um hnu khan atu bantuk in CBC USA timi kha a vun dir. A vun dir i aa cheumi vialte kha i pe ṭhan u sih kan ti ma kha local tete in aa cheumi vialte kha kum li kum nga hnu ah kan fonh dih ṭhan na khi ka rian ṭuan ṭinak kan nei. I ma rian ṭuan ṭinak kan neih bu kha kan neihmi kha CBC USA toinak atu i a lar ngaimi hi bu ah a chuah. Aa chuah tikah zeidah cang kan ti cun Khrihfabu tete, bu dang tete, pastor tete mah te um cangmi pawl kha maka khan vai tong di hna i kum khat voi khat ti bantuk kha meeting tuahnak an nei. An nei hna i mah tikah zeidah cang kan ti cun te maka i Khrihfabu aa cheu ciami chung i pastor vialte kha kum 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 hnih dan in tham khat kum hnih dan hei te bantuk tu kum li so te kha bantuk kha hruaitu kha kan i thiah ṭhan hna. I a tawinak kan chim ahcun a hmasa bik ah a vun ṭuanmi hi pastor si duh kam si kan pastor si ṭham khat bak a ṭuan. A hnu ah vun changmi hi nai ni kum hrawng a ṭuanmi kha ani si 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 duh kam hi member zaruk hrawng neimi si tawinak an te a ṭuan ve. A hnu ah amah tlawng hnu ah tui Rollin Van Bik an timi khi member zahnih le sawmnga neimi te si ma khi a ṭuan ṭhan ve. Cun tahchunhnak ah Indiana member thong thum a neimi hna khi Dr. Hre Kio te church hna khi an ṭuan rih hlei lo. Ka vun chim duhmi cu makha bu fa tete aa cheumi vialte local le dirmi vialte kha hmun khat te rian ṭuan ṭinak kan nei. I a picture pi nan hmuhnak ding tahchunhnak ka vun chim duhmi si a hmasa bik ah te. E atu ah vawlei lei vun chim ta usil ka vun duhmi cu makha zei kan ti lai. Zapi aa ṭhenmi local tete aa ṭhenmi atu bantuk CDF bantuk aa ṭhenmi Khrihfabu vialte kha rian ṭuan ṭinak kan nei. Ima rian kan ṭuan ṭimi kha CBC USA nih biachahnak kan neihmi vialte kha kha Khrihfabu fami vialte nih kan zulh ṭhan. Kan zulh ṭhan i local ah free tein aa hruaimi kha budget ah kan i hrawm ma kan i hrawm lo. Zeidah kan i hrawm kan ti ahcun kan budget chungin percentage paruk te kha kan i hrawm hna. Atu kum ah CDF le CNA dirpinak caan te percentage pahra rong kan thawh ṭhan lai kan ti. Cun kum khat ah mah zat meeting kan tuah lai. Cun kum khat ah mah zat hi mission kan tuah ṭi lai, mah ni ah thla kan cam ṭi lai ti bantuk kha phung ka kan nei. Lawngtlai lei ah rian kan ṭuan lai lai ca ca hei ti bantuk mu khat bantuk khan a kal le zingtelan hi ni tiang hi a ṭhaw ngaimi bu ah chuah timi te kha vun chim ta ka duh. Cun vawlei lei lei in mah he aa lo ngaimi style kha zeitin an hman kan ti ahcun vawlei cungpi ral hnih ral pahnih a thawh lio ah khan Hitler kha vawlei cungpi theihmi thatmi lai nongmi vawlei cungpi ka uk lai ti a ṭhawng tuk ve a fim tuk ve. Mah tikah American, England, French timi pawl khan i tui ve hna i anmah holh in hmanmi cu change of command an ti. Ti atu bantuk minung pakhat nih comment pek lo in an ram i president le prime minister pathum kha thok pan um. Mah hna tang kha ralbawi ṭha ṭha an ram cu ralbawi ngan bik an neihmi hna pathum kha second step an rak ra ve. I mah kha change of command timi kha meeting ram ngan pipi he bawmh min ṭha tin biaceihnak nei in ahodah ralbawi kan hruai lai comment hodah kan hruai lai timi kha an i thiah hna. An i thiahnak ah mah lio cun an theih bantuk America kha ṭhawng ṭha tukmi zei kan lai. Vanlawng zong mah lio ral ralpi a voi hnihnak Second World War lio ah America nih raltuknak vanlawng hi a ting bak in neih cang, ting thum reng lo neih. Cun atu German pawl nih engine pahnih a thlai engine khi pahnih lawng hei ka le engine pakhat ka le engine pakhat a tuah kho le American cu engine pali bak a tuah a thla pahnih a liang nawn ai pahnih nihin zong ka va leh lai i vanlawng kha engine pali bak khi um museum ah ma ding zing te har chong la ka thla te le hoi nih pahnih neih lio ah engine pali a tat khomi American kha thawng tuk tikah meithal kha million billion bakin kuan he supply ko tu a si tikah American nih kan hruai sen okay tha an ti ma khan American tu nih khan zeng tel comment khat lai i an lungtlin zapi lungtlin khin kan tel chu ti man khan ra kan rak do in rak tei ti se Ma an tei kho kha zei le cang kan ti cu UN timi tu i vawlei cung i United Nation timi tu i UN kan ti lengmang mi khi mah khi a rak ra. Nanmah le keimah refugee tiang kan phak khawhnak hi UN tang a si te. I Change of command timi kha kei cu atu law law se kan dirhmun cun CJDC kan ti lengmang mi zong atu a kalpi ko cu atu hi kan au lemang nan au lemang mi hi a kal zei kan te lai topic dang ah nan vun thlir ca si CDF vialte hmun kan ral tu Sky Tai lei ah Kachin para bawi pa na kan hruai a chang tu ah Pu Thong Zalian a chang tu nan thei dih. Ini ni tiang cu comment pakhat te kha kal ko timi te kha tu i kan kal ning te kha change of command ka vun timi kha Laimi tu zapi one comment one comment an timi kha kei cu ka uar lo. Change of command timi tu zapi te bawmh min Mindat Falam Matupi tu Hakha Thlantlang vialte kan mah CDF Hakha zong zo phei zong khika CJDC te na fun e makha tu NUG tang hei te ko se toi nang te i mai comment ti khan hin tiang kal ko ca khan zei hlei dah zei one comment hlei dah tu kan balak du a that ko tung timi te vun chim ka duh e pumui le keimah nai hrawk ni kum hrawng hrang zong zing te lai kuan le meithal kan cawk ah kan cawk la lam ah kan i tong e mai la ngai mi cu NATO kuan timi khi si i NATO kuan timi i vun chim chi ka duh mi cu atu i vawlei cung ralpi voi hnih a dih hnu khan zeidah cang kan ti ahcun atu ah kan ton lengmang mi NATO ram 30 rong vawlei cung ram thawng thawng mi 30 kan dir ci hna i makha comment pakhat atu ka chim mi kha change of command timi kha an hrom rih. President vialte kha hmunkhat mi biaruahnak nei dih hna ma khan a duh caan ah American na hruai a duh caan ah French zong nih hruai a duh caan ah zei paoh na khan hruai hna i ti mah a tang zawn te ah khan ralbawi vialte an ram i ralbawi ngan bik vialte khan an um ve dih. Ma te khan balance te nan kal in hi ni tiang ah cun zei kan tala thong ngai mi tu ni tu ti lamang mi a khan a chuah i keimah ka ruahnak ahcun atu i Lai tlang ral kan doh nak hin hi ni tiang kan kal nak hin a chambau mi ka hmu lem lo a tha ngai ko lu maw tu kan kal ning hi one comment tim hi kei cu ka fian lo ca khan te atu in an van chim mi topic hi zei in dah thok ti zong ka thei lo zeitin dah chuah ti zong ka thei lo sinatein copy ding ka duhmi cu Khrihfabu vialte kan hruai ning kan hman mi atu i change of command si ah cun business vialte zong company zong hi American zong atu lio a lar mi cu makha change of command timi kha sullam tin i hruai sullam ti hruai timi ti kha te one command timi cu keimah ka ruahnak ah mi Aung Hlaing lawng lawng nih a hman Kim Jong Un te bantuk nih hman mi deuh i sarua ka te midang ruahnak lak lo kal mi deuh khin ka hmu i change of command timi cu zapi bawmh in bia ruah in mah le mah pehtlaihnak ṭha te khin kal kho selaw mah nih hin ral cu a kan teipi ngai ngai lai timi te kha a part one bantuk khan van chim ka duh pumoi te ka chim mi fiang mi fiang lo atu nai te baka khan ka len na ka rak tin ve ka ba pa ma ruang khan ka van in ho pa e ka chim duh mi cu one comment timi kha a chuahnak le a thoknak ka thei lo din duhnak sana tin keimah ka duh mi cu Khrihfabu vialte kan hman mi change of command timi vawlei cung ralpi lio zong an hman mi cun atu lo lo si zong NATO ram 30 nih an hman mi comment te khi copy usalaw a work tuk ko lai timi te ka vun chim ka duh ka lo. Tha tha tha. Si. A ngaih nuam. A ngaih nuam, a ngaih nuam. Siseh, hnu deuh ah halnak tete le i fenhnak le lehnak tete ka kan van tuah ṭhan lai i hika hin Pu Van Pu Van Bawi Thawng ka van sawm colh ko lai i hawi hlan te mipi sinah na chim duhmi kha talong tein van chimnak caan kha nangmah ka van in pek ṭhan colh. SSF Mawi le ka hin vaurawng team vialte nan cungah kan i lawm tuk ti te kha masabik ah vun chim tak ka duh. A hlei in tuzan ah ka hin kan hlasa kan far le tete cung zongah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Nan theihnak tampi lakah hin kan miphun dohthlennak ah hla in nan tuah khawhmi tein kan miphun dohthlennak nan i tel ve lengmang i nihin ni tiang hi kan miphun dohthlennak in nan cawlcanghnak nan aw an kan hmuh tikah hin kan vai ah kan i lawm cio ti te zong kha vun chim ta ka duh. Hi tu i hi kanmah rungtlang au thawng ti bantuk vaurawng ti bantuk tlang aunak hi kei cu hitin ka chim tawn. Kan mipi hna hi moral support kan timi lungthin thazaang peknak ah hin hmun pakhat kan si. Cun vai ah kan tuahmi thil a hmaan ko, kan tuahmi thil, kan tukmi ral hi ral dik a si ko ti bantuk i kan chimnak zawn ah hin a hmaanmi si rua te ka vai ah ka moral support kha biapi ten tha kan pek rua te ka ruah. A pahnihnak ah financial support kha kan si. Cucu financial lei zong in hi kan ram dohthlennak ah hin kan si khawh tawk khan kan cawl cio i cu chung zong ah cun kan hla he aw le zai he nan van kan bawmh lengmang tikah hin nan cungah kan i lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duh. Cun a hlei in ka hin vaurawng zunthil cu kan miphun dohthlennak hin kan backup ṭha bik nan si rua te kan ruah. Kanmah Hakha CDF ca zong ah hin kan backup ṭha taktak nan si ti kha vai ah nan cung zong a lawmhnak vun chim chap ka duh. A liamcia zong ah zeimawzat nan kan zuan hnawh. Kan ral tuknak Hakha chung i ral kan tuknak zong ah nan kan zuan hnawh peng ca zong ah khan kan i lawm tuk ti te kha vun chim kan duh i. I tuzan ah. kan ral tuknak kum hnih lei kar kan hlan cang kum thum lei kar kan hlan cang tikah ruah ding tampi a um. Tuzan i nan vun ceihmi zong hi ceihphu phunkhat khi a vun si nain command and control timi ralkap nih ceih awk deuh a vun si deuh rua tiah ka ruahmi tu khi si keimah ka ruahnak ahcun i ka i kan nih hi cu financial lei hei ti bantuk cun moral support hei ti bantuk leipang deuh tu hi focus ko usula ti bantuk nakin ka ruat i a tlang tu khi tahchunhnak ah hi ti tu hin zeitin dah rian kan ṭuan ṭi khawh lai financial lei hi sport long supporter pawl zeitin dah rian kan ṭuan ṭi khawh lai hei ti bantuk lei pawl hna hmenh khin va si deuh sawlaw ti hna men ka ruat i sihmanhsehlaw tu ah zei kan ti lai nan vun kan kalpi ko tikah khan i tuzan i kei ka chim duh bikmi hi a command and control ti nakin zeitin dah rian kan ṭuan ṭi khawh lai timi zawn deuh lei tu ah khin va sawh te sawlaw ti kha ka duh i vai ah hitin chim ka duh i kan miphun dothlennak kan i tuah hlan te ah hin kan Chin miphun kan sining te hi fiang a vai ah khi kan i pom hmasa thau ti khan vun chim ka duh. I Chin miphun hi a ṭio lengmang mi miphun pakhat khi kan si. Vai ah Taluk ram in kan um in Tibet in cun vai ah ka hin Chin Duin in mah di cun atu Kale Kabaw kan umnak in atu Laitlang kan umnak tiang kha a ṭio lengmang mi miphun kan si ti kha kan pa lei ca an ṭialmi cak chung ah khan hmuh khawh si. Cucu lawng si rih loin atu lio i a fiang ngaimi cu zeidah si rih kan ti si ahcun cucu kan ṭionak hmun zong in vai ah Kawl ralkap nih cun he a kan tuai hoi i kan nunphung le kan holh le kan ca kha kan hlohthlau khi hremnak le fahnak tampi a kan pek tikah vai ah biatak tein 1990 hrawng in ṭio hram kan i thawk ṭhan i ramkip ah kan vak vai ṭhan i atu 2021 dohthlennak a vun thawk ṭhan zong ah hin kan miphun pin zeidah kan lawh lai ti kha vai ah atu hi vun ruah lio caan mi atu a sining kan miphun sining kha si. I hi chungah hin vawlei cung miphun tampi an chuak. I America hna hi vai ah thongkhat zali hrawng in khan America ram zong rak tlak ti kha si. Cu lio hrawng ahcun ka le ka baw kan rak um lio khi si i kan tonbia i a kummi an ṭial ning ahcun i cu cun America hi an ser i vai ah ram lian ngan taktak ah khin an hung ser khawh. I atu vawlei cungah ṭhawng bik ram zongah khin an hung ser khawh. Asinain kan nih cu ka le ka baw in kan Laitlang ah kan hung kai i tu kan Laitlang hin vai ah Tansui cozah vai Newin cozah nih a kan ṭhio hoi i atu ah cuti cun cucu dirhmun ahcun kan vung phan hoi. I a liamcia kan tonbia zoh tik zong ah hin Taluk ram i kan um lio zong ah siangpahrang vai ah hremnak tang le cun Tibet kan um lio zong ah biaknak in zei kan ti lai khi extreme ngaimi Buddhist biaknak celh lo ruang ah le Chindwin kan um lio zong ah Phiu miphun Kawl miphun kan timi hna celh lo ruang ah le cun atu i ka le ka baw kan um lio zong ah sian sawbua te hna an mi tuah to ning celh lo ruang khin a zam lengmang mi miphun ah khin kan hung chuak. Cucu kan tonbia cu ruah awk hin a cu ngai cang rua te ka ruah i atu tan kan dohthlennak zong ah hin zei dirhmun dah kan dir lai kan zam ṭhual kan zam ṭhan sual lai maw atu dohthlennak hi kan tei lo ah hin cun a zam dingmi miphun hna kan si sual ṭhan lai maw ti bantuk khi vai ah nan ruah cio ko lai te ka ruah i tutan kan dohthlennak hi cu kan zapi ten kan tei hrimhrim a hau ti zong kha vai ah khi zapi nih nan i ruahchanmi kan i ruahchan ciomi zong a si lai tiah ka ruah. Cucu vialte cu kum thong hnih le kum 20 le kum khat in khan kan vun lanh a si ahcun ka hin kan mino vialte hna cu an vun dir i atu ah ka hin vai ah duala si NUG yayi tamata zong nih khan September ni sarih i rak chim bantukin D-Day a rak cing cang i cu ri thawk cun kanmah le kan peng le kan tlang cio in khan nge tia ral kha kan tho dih i ral tuk cu kan i thawh dih hna i cuticun kan tuah khawhmi paoh kha kan tuah kan ti khawhmi paoh kha kan ti cuticun nihin ni hi kum thum lei a kar kan hlang. Kanmah Chinram ram chung kan zoh zong ah hriamtlai tam lak te kan chuak. Vai ah CJDC lawng ummi kha hlei sarih hlei ret an si ti kha an kan chimh ning su ko. An va um len rih si dang kha. Cu lawng si rih loin kanmah Chin lawng si loin Taine pine tampi an rak buai len ve cio. NUG te hna zong nihin ni an si ṭhiamṭhiam ko. Phundang vun chim rih si ahcun NUG te hna men atu i Wa te hna AA te hna Kachin te hna karlak ah zong ah khin zei kan ti lai khi duh tling ngai tein rianṭuanṭi khawhmi dirhmun ahcun kan dir rih lo. Kan miphun ning pin atu hi nation wide in kan zoh zong ah kha ṭhiamṭhiam kan si. Cun local politic local vei zong in kan zoh zong ah khan cu bantuk dirhmun ah kan dir i tu lio kan miphun hi vei ah atu kum hnih kum thum chung ral kan tuk ah hin challenge ngan pipi vei ah a vun rat lio caan a si. Cu cungah khan innpa Taluk te hna zong an vun i hrolh khatlei kam in miphun ramdang hna zong nih an vun kan ṭanpi nak lakah kha bantuk thil te hna zong kha challenge ngan pipi a vun um lio caan a si. Hi nek khi zeitin dah kar kan hlan lai ti kha vai ah ruah awk a har ngai lio mi caan kan NUG a kan hruaitu kan MP pawl maw kan kuzale pawl zong lung le thei ngai in zeitin dah kar kan hlan lai tiah an um lio caan a si. Vai ah cu hna bu naizan ti ni hrawng zong bu naka te bu pawl zong zeitin dah maw an si lai ti man tuk te hna pawl an vun cuanh hna si. Hriamtlai dang pawl zong an ni ta zeitin dah maw an si lai ti man tuk tete hna zong kha NUG lei zong in an vun tuaktan cuahmah lio mi nationwide zong an si. Cun kan Chinram zong ah cu ṭhiamṭhiam kha si. Sihmanhsehlaw kan miphun zapi tein kan zoh dih tikah hin Burma ram kan dohthlennak hi nihin ni tiang ah hin cun Min Aung Hlaing kan dohkalhnak ah hin cun kanmah le hmunhma cio in kan rak tukmi kan rak dohmi cawlcanghnak hi a vai effective bikmi dirhmun cu si. I tuan deuh vai khakha effective ngaimi dirhmun ah khan a vung cang i nek zeitin dah kar kan hlan lai timi hi vai ah vun tuaktan le vun ruah hau dingmi dirhmun ah cun atu hi kan dir lio caan a si. Cucaah cun pakhatnak ah ka chim cangmi cu zeibantuk dirhmun kan dir hmanh ah a pakhatnak ah tuzan ah a kan zohtu vialte nan si zongah zoh lai dingmi nan si zongah kan ruah haumi cu kan tonmi thil kan miphun tonbia te kha kan kan cohlan tak hmasat a hau. A cangmi thil kha. Tahchunhnak ah siang kan rak kai lio ah vai ah ka hawile pathum he bia kan rak i ruah i vai ah hmailei ah cu bantuk kha bantuk kan si lai ti bantuk tete hna kan i ruah i ramdang kan phanh hun kan pathum tein kan i ti tha pakhat pa nih cun ah kan hawipa pakhat cu anih cu bantuk pastor tuan cang anih cu cu bantuk si cang kan hei ti anih cu cu bantuk an i nuam cang ti bantuk minung kan Taiwan ah khin kan pathum zong cu kan varu minung kan Taiwan zong cu cu a si ve minung pakhat nih si kan duhmi thil hi a rak um cio i cucu si kan duhmi thil cu tahchunhnak ah vai ah khi inn le lo ṭha ngeih maw motor ṭha ngeih maw degree ṭha ngeih maw zei maw zei maw ti bantuk khi minung pakhat nih khin tinhmi zei paoh kan ngei cio asinatein cu nak hi a rak biapi deuh rihmi cu kan sining te lehkhan tak hmasat kha si kan dirhmun te cangmi thil kha pom tak hmasat i kei kha zeiti dah un dah kaa zuam ve ṭhan lai zei bantuk fim cawn dohnak ka hawipa nih hi a phanh ahcun kei zong hi lei ka phan ve ṭhan lai ti vun i zuam ve nak dirhmun kha minung nih cucu lam tu cun lam hmaan deuh le lam dik deuh kha si ko cucaah cun kan Chin miphun a ṭio lengmang mi miphun kan sinak in nihin ni kan ral thawhmi dirhmun 2021 zong ah kan mino tampi hna nih CNFA kan pale zong an va fuh dih hna tikah CNFA kan pale hna zong a liamcia kum 30 chung rianṭuannak ah kan miphun hna nih biatak tein kan dirpi khawh hna lo tikah CNFA kan pale hna zong nih an zapi tein vun cawm dih i meithal vun pek dih i kan ram hi vun ser dih ding ah khan vei ah caan ṭha tuk a rak si ko nain thil sining tonbia nih atu ka chimmi a liamcia kan tonbia nih a rak um a rak sining te khan kan dirhmun a si tikah a zeiti hmanh in lak takhat ah minung a thong thong in thong sarih thong riat vun cawm awk le vun zoh le meithal vialte vun ti dih zong ah khan thil fawi a rak si lo. Cucaah cun atu ah kanmah le kan tlang cio in hung kal u law hi ti te tu hin rak um cio u law tiah kan pale hna nih CDF vialte an rak form hna i an rak ser hna lio i an kal ning te le nihin kan dirhmun hi kan miphun nih kan cohlan tak hmasa thau. Cucu kan cohlan dih hnu lawng ah kan sining te kan cohlan dih hnu lawng ah khan kar hlan ṭhang kho ding kan si. Caan karlak belte te a poipa ruat i ka ruahmi cu vei ah hihi kan sining cohlan loin problem tu hi khi zei kan ti lai biapi deuh ah a chiami kan um pah len. A liamcia kan dothlennak zong ah CBC USA a dirhmun te hna kan zoh zong ah cun CNF kan pale National Emergency Fund an cawlcangh ning kan zoh zong ah cun atu lio i he tiah tlang kip i a support mi hna supporter pawl le atu bantuk vaurawng kan ti bantuk te hna kan dirhmun a tlangpin kan i zoh dih ṭhan tikah hin zei dah si kan ti si ahcun an nih palh si maw anih sual ruang ah si maw anih tlamtlin lo ruang ah si maw CNA an rak tlamtlin lo tuk ruang ah si maw zei maw ti bantuk vialte kha tu kan miphun tampi nih zei ruang dah si ti kha kan ruah cio i hihi zawn negativity khi zei kan ti lai deuh in negative deuh in kan ruahmi problem hi khati kan kal sual ahcun kan miphun nih solving kan tuah kho lai lo solution kan hmu kho lai lo cucaah cun kan miphun nih khi zei kan ti lai problem lawng ruah loin kan sining te a simi kha kan miphun nih pakhatnak ah kan cohlan tak phut a hau i a ra laimi tu ah kan miphun nih zeitindah atu bantuk Chinland Council hun sernak zawn ah cun vai ah MP te hna pawl an vun rian vun ṭuannak ah hriamtlai kan pale CNFA an kan hruainak ah CDF tete hna nih an hnu le an zulhnak hna hin zei bantuk in dah kan i funtom khawh deuh lai i zei bantuk charter in dah pine umtu ning siyi umtu ning thana saya vialte an umtu ning vialte zong kha zeitin zawn in dah kan zoh lai i kan miphun nihin ni i kan problem hi problem si loin solution ṭhabik tu ah zeitin dah kan hman lai i kan miphun ṭhanchonak kan Chinrampi phungphai ṭha tein a ngeimi le Chinram a ṭhawngmi sernak tu ah zeitindah kan hman lai ti tu kha tu zan ah hin kan miphun zong nih ruat cio tuah usalaw kan zapi tein ruat cio tuah usalaw kan problem kha vai ah zei kan ti lai kan mah le kan mah problem lo kan ruah cun i blame peng si cu mu i blame nak si loin zei ti tu in dah kar kan hlan khawh lai tha kan i pek khawh cio rih hna lai i atu lio kan dirhmun te hi zeitin dah kan i accept pi khawh hna lai ti te kha tu zan ah vun biahram bantuk ah vun chim ka duh i tlangkom ka duh mi cu NUG zong nihin ni ah a sining kan zapi kan theih dih mi si rampi huap ngaingai in a kan hruai kho dih taktak rih ve lo cu ve bantukin kan local lei kan zoh zong ah kan Chinram zong ah tungtlang ngan ngai in i hruai awk in ṭha in kan um kho rih hna lo sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu cucu kan sining tein kan tonbia Kawlram history tonbia Burma ram dohthlennak tonbia vialte ana an laknak vialte Aung San Suu Kyi a tonbia vialte kan zoh dih tik zong ah khan kan miphun i kan sining te kha cohlang ta phut hna usih law nek tu hi zeitin dah kar kan hlan hna lai ti kha kan miphun zapi tein ingsa homework kan ngei dih cio ti te bantuk khan kan biahramnak kan biahram te ah khan vun chim ta ka duh mi si caan tha ngaih than sila ka vun chim than te la tampi alom pumoi. Si tha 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 tuk. Ah tuzan kan biaruah hi ah a lumsa e si ah biahalnak le bialehnak tete kha tu hnu khan cun biahalnak le bialehnak deuh zong khan caan kha kan van hmang lai i a lakar ah update hna kan nei maw? Daidup bia kan ngai ko hi mipi he. Biaruah caan si le update um la lo. Ti si ko he. A vai ah hawi din lio i rak i din lo mi khan um tawn le. Siseh kan i lawm. Tuzaan cu khat donghnak lei lawng ah hlasak herh sin kan sak te lai. Oi. Chikkate update update ti tikah mu. Kei kha van zarkhat chung ka van um lo le kha khan pakhat te van update tuah ka van duh mi um. Hello. Le nai ti i kan aupi mi Karenni divan dirkamnak caah khan hika kanmah DC area i a ummi Lai Women Group an ti i hika Khrihfabu bu li komh hin CBMC, LBC, MCBC le CBC komh hin nubu hi cawlcanghnak an nei. Le cun cun voidang zong ah hin bantuk te hi thazaang chuah mi hi an nei an nei lengmang. Le cu ahcun dollar 1000 Karen ni caah khan tu an man kan kuat cuahmah lio si le cu kut bengnak van lawm ta hna usih mu. Zia. Si le nubu hi kanmah lawng si lo Indiana nubu ti bantuk Texas nubu hna hi an thong an bu komh hna an nei ve dek maw mu. Tutan ah hin nubu hi an cawlcang ngaingai i kei le cu pa he an kan tei bak ka ti. Nai te i CBC hika CBC USA nubu training zong ah khan an zan khat ma zan hnih thawhlawm kha dollar 7000 8000 ma si ma kha hi ka dothlennak caah khan an hlut an thawh ka bantuk khan an cawlcang ngaingai le kan kan i lawm ngaingai nubu dang zong nih khan bantuk te cawlcanghnak ah hin ko rak riat rak ruat cio tawn law kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Cucun update lo mi pakhat pahnih ti ka nai ka um lo chungah khan um le ka kha ah kan hi oh siseh via chan cung timi khan chan cung nih emergency medical team hliamtuar mi hna caah dawr 100 cucun Chan Thawng Lin Sang Thawng Lin Tlangte khua si ni sniper ca ati le dawr 50 cucu a van thawhmi um. Cucun atu bak kha kan pu Siang Kung nih biakku le iang iang ca dollar 200 ha na keu mi un thang lo na mu lawm taktak kha cucu special update bak ka van tuah thluahmah. Dr. Boy kan i lawm tuk. Kan pahnih lawng hi zapei beng ta midang beng hna lah seh. Pu Thawng nih update um la lo ti le cei lak um ko hi. Yakku le yang cu cu. Oh, Pathian mi le fa hi cu caan hman ten Pathian hin rian tuan tawn e. Kan i lawm tuk e. Sibak sibak. Sibak sibak. Dr. Boy kan i lawm. Ke cuti si ahcun ah hi ka le hin Dr. Boy hi nai hrawng kan sin a thu lo le ah caan tawi nawn ten tutan kong i nan nang nang kanmah cio zong hi kanmah ruahnak kha kan chim lengmang cio le nangmah i na hmuh ning na ruahnak te kha caan tawi te van chim ve hnik law. Si si si. A hmasa bik ah hi one comment timi hi cu ho paoh nih a herh ti kha cu kan i fiang general kan cun kan i fiang dih i mah hi lo cun ral hi tei khawh taktak a si lo ti hi cu vawlei cung thil kal ning ah hin ho paoh nih kan i fian dih mi khi si i a hramthok cem ah kei cu NUG timi a rak form hrawng hrang PDF zong um hlan CDF um hlan ah khan Federal Army an rak ti colh lio ah khan Federal Army ah khan kan an dir lai i kha tang i Min Aung Hlaing a dohmi paohpaoh kha an thiam ning khin an kan funtom thluahmah lai i anmah tang ah cun kan i sur viar lai ti khin keimah pumpak suai khin ka rak suai. Le asinain Federal Army taktak kha dir kho lo khan ti khan zeitin a van um le PDF ti bantuk khan a hung chuak i cucun tlangcung hriamrai phu hmanh ah khan CDF ti khan a van chuak ti khan phundang khin a hramtu khan a van a van thok le a van kal tikah khan hi khawmhsuat ṭhan a har tuk te ṭung lai. Zeitindah hi Federal Army di dir colh lo hi vialte van khawmhsuat hi cu a fawi te ṭung lai lo ti khi ka rak ruat ve keimah ruah khin ka rak buai khim ve. Le zeiti kanmah nih kan hei kan he kan ruah sawsawh mi kha a rak si i kanmah Chin mi ca zongah khan CDF CDF an van dir ti ka rak lawm ngai ko. Zeicah sika Pitu Sit Maha Biuha timi hi tutan kan dothlennak ca hin a hau i Min Aung Hlaing a dohmi paohpaoh hi CDF a tlawm bik CDF lungput tal cu kan nei CDF bantuk han kan ruah a hau. Keimah pumpak zong CDF pakhat ai bantuk ai ruatmi kan si. CDF ti cu kan duh zong duh lo zongah na duh lo zong na duh zong duh lo zongah na si hau ti bantuk kan si ve cang ko. A ruang cu kan inn kan lo cia cungah khan atu kha khan ral nih khan an kan thawh hnawh cang tikah khan i um sawh awk a ṭha ti lomi dirhmun kan phak caah khan do or die timi dirhmun cun hrial awk a ṭha ti lomi si caah khan CDF khati a van form thluahmah i van luh thluahmah kha hrial awk ṭha ti lomi a van si i cucun tikah a van kal i khakha CNF siseh Kachin siseh Karen siseh tahchun kanmah Vaurawng team in Genevieve Sui hna kha CNF cu a hlat tuk ai ti i Karen sinah a va kal ko cu mu. Karen sinah a va kal i ka ti khan Karen tangah khan a vai dor le a vai dor training hna a va kai ve. Ka kanmah Vaurawng team ah iang iang te biak ku te vei zong kha capo lam ah ka mu kan seih pha kha hnep nai hnep hnep nai hnep ti kha training an rak an rak kai lio zat lan mu anmah zong hi CDF bak kha ka kha an rak si ve rak si ve mi kha an si i kha kha hrial awk rak ṭha lomi dirhmun kan rak phan i mah kha te khan a rak kal thluahmah dingmi khi kan kan rak si ko. Asinain i hruainak le rianṭuannak timi cu khati khan thil kha lungning kan thil a kal khawh lo tikah atu a van kal lengmang i atu dirhmun a sining kan van phan i atu ah hin mah le mah le zawn cio in ti ral hi tin kan tei khawh deuh lai timi suaisam ning cio le hmuh ning pom ning kha a um cio cang. Cucun hriamnam zong kha mah di mah zeimawzat te kan i neih cio cang tikah hin atu bantuk ah hin hruaitu hi an biapi taktak cang. Hruaitu fim taktak kan hau, hruaitu talent taktak kan hau i cu bantuk nih biatak te a kan hruai lo ahkhan cun kha bantuk i van a tlang van kawm ṭhan kha cu thil fawi cu a si bak ti lo. Asinain hopoh kan i fian dihmi cu kan thazaang kan fun lo ahcun hi ral hi kan tei lai lo ti kha cu a fiang fawn. Asinain thazaang van fun tom ning tu kha ruahnak kaupi i ruahnak i hmuh thiamnak i theih thiamnak nak kha a um hrimhrim a hau i cu si lo kanmah ti ning kha ṭha ko hong hong fun u ti bantuk nanmah nak kanmah kan ṭha ti bantuk khan cun ti zei ai fun tom kho ding kan si lo. Le cun thazaang i pek cio i hohmanh kha i soisel le si lo khin thazaang i pek cio le kap tu khin hihi i fun tom ṭhan i thazaang fun fun tom ṭhan i cutu mah le zawn cio in mah le ti khawh ning cio mah le thiam ning cio hmual a nei bik hmual a nei bik ning cio in hi i funtomnak lei ah hin cun kar kan hlan ṭhan khi a haumi si i a fawi cu a fawi bak lo. Hi zawn ah hin i chuahsual khawh zong khi a fawi taktak mi si. I chuahsual ka timi cu hi i funtomnak lei i kar kan hlan khawh lo i thinlung ṭhenṭhek tuk hna i kan um a si ahcun ral kan tei lo lawng hmanh si lo khin atu hriamtlai pakhat le khat le khat le hi ral bantuk um khomi zong kan si caah khin ṭih zong khi a nung ngaingai mi si. Le cu caah cun hi zawn te hi cu a sensitive bak mi topic zong a si i asinain hrial awk zong a ṭha fawn lomi a si tikah fim ngaingai in thuk deuh kau deuh khuaruah bu tein bia zong kan chim. rian zong kan ṭuan i cawlcangh a hau thuk deuh kau deuh hla deuh cuanh thiam a hau i herh cu herh bak ko asinain a fawi lo a fawi bak lo ti tu hi kan kan theih cio a hau ti kha a tawinak deuh cu vial cu ko seh kai lawm. Ka van ka van i ramh tuk le a tha Dr. Boy si tuzan ah ho cio paoh hi khat lei khat lei sawi ti kha aho hmanh kan i sawi lo nihin ni tiang kan i dirkamh hna CDF zong kan dirkamh CNF CNA zong kan dirkamh ralhrang a domi paohpaoh hmunkhat ah dirmi kan si ti kha kan thinlung put cio paoh kha mipi lei kap zong kha kha kan thinlung put si ding si atu tu cu kan ceih mi hi kanmah nih kan tuah lai timi khi kan tuah lai kan tuah dingmi si ti khi si loin nihin ni kan umtu ning kan i ṭhithruai ning si loin hi hna an a ṭha deuhmi won comment hmun khat pi ah i fonh kho dih usih law a ṭha deuh lo maw ral kan ral dohnak ca ti kha a tlang kan chim lengmang mi kha i fian kha a hau i khazawn te kha a dang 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 i kan um cio i budget zong seh zei bantuk zong siseh a dangdang i kan um cio i kanmah kanmah kan ti lengmang nak in hin hmun kha piah aa fonh khomi dirhmun si kho tuah usih law cu fonh khawhnak lam cu um kawl usih law i fonh usih law kan ral dohnak ca hin a ṭha deuh hnga lo maw ti kha kan timi tu kha a si. Atu kan hon chim thluahmah cha khan a nuam zei paoh hi chim thluahmah ding si ko i pumpak soiselnak um hlah seh mibu bu pakhat khat soiselnak um hlah seh mah le kan ruah ning le kan thinlung put kan hmuh ning te kha fiang lak tein mipi sinah kan chim dingmi tu kha a biapi ko si Kha a si ahcun hika hin biahalnak lei kan van kal lai i Pu Thawng ka van sawm hmasa lai. Ani hi hawi hlan cem ṭaih sit ah ka hman zungzal mi si biahal poah ah hin. Mawi ka lawm. Vai ah ralkap a si balmi ka si le puai hmaikal i ṭaih sit dah a chiat pek a ṭhat pek ah ti phun in na ka hman tawn ko rua hi tu hi. Bom bom a lam hmasa ding te ko. Bom bom lam hmasa. Landmine landmine lam hmasa ding landmine si Bom bom lam ding si cun lam hmasa ding. Hmai cem ah sui le ngun lak awk um mi um si cun la hmasa ding phun ah hman tawn mi si le. Si siseh siseh kai lawm kai lawm hika ah Pu Siang le hika ah Pu Van Thawng zong nan van kan telpi khawh nan biaruah a ṭha kan alawm. Zeikhom si ah tuzan kan chimmi cu kan chim lengmang bang khin kanmah le pumpak kan hmuh ning cio kha chim si ko i aho pumpak hmanh kha kan ruahnak zong kha ai dang leng luang ko lai le sihmanhsehlaw kan hmuh ning kha hitin hitin si timi kha fiang tein uh, vei ah kan chim ngam cio kan dir kan dir ngam cio kha a biapi mi si i uh, Chikkhat te vei hlan ah biahalnak ka van tuah hlan ah tunai te khan run uk biu te dollar 100 van kan kuat zeica zeica ti van chim lo kut beng hna usih kan lawm tuk kan lawm tuk. Kan mi peng chairman si. Ha. Nga khai kan peng pi pakhat si mi mi peng an chairman pa si kan EC member. Oh, si khe si khe kan lawm tuk kan lawm tuk. Pu Siang Kung le bang cu kan far le laksawng van chuah hna le kan vai an lawm tuk ni atu kan hmai an nih lawng chuak ko tu hi kan lawm taktak ti kha ka van nolh ta duh ve. Hika mah le hmuh ning cio cu a si. Le nan hmuh ning na van chimmi chung khan biahalnak Pu Siang Kung kha ka van i tuah ta ka van i duhmi cu vei ah zei kan ti la hika i tamain tamain kong na van chimmi pawl kha cu vei van char lo ko si law atu lio kan ral doh ning kan Chinram kan dirhmun tu khi cuan in khite lawng bak khi cuan in kal ko tu si law timi kha pakhatnak bik ah vei ah van sawm pah zong ka duh a dangdang va lak lo khan mu Khrihfabu pawl ta chun na van lak mi pawl zong kha keimah pumpak ka hmuh ning ka hmuh ning cun raltuknak he cun a van ral kah ngai rua tiah ka ruah vei ah Dr. Bawi he bia kan ruah le kha kong kha CBMC i kan rak um lio ah Khrihfa upa kum hra um zong a ṭuan kho lo ding ka dang ah a va kal le chairman hna ṭuan ti la ka he le ralkap ta chun ning ka ai hlat tuk la chim duh la ka ti le mu ka ka cha ngai ko la lo ka chim duh la ka ka ai hlat tuk la dia ka hei ti le cha po Pu Thawng na belak ah kha bantuk phun ka chim ding tampi ka nei ve lo ten ka chim ka van ti duh mi cu khi capo dak ka van tel pa mi si le kan ral kap dirhmun te one budget si budget kong kha chim bak lo te comment kong tu kha van kal do si law zeitin thlen na hmuh ve ning kha vai na ruah ve ning man chim ve to ti kha van duh bia tu kha si lai te vai a one comment ka uar lo na ti na ti na ti tikah khan keimah pumpak ka hmuh ning ah cun atu khin CDF le CNA khi kum hnih leng kan van kal i an ral do ning kan zoh tikah vei ah an ṭhawng ṭhawng lo kha cu mipi cuanh khawh kha sia ko i bum ko seh. Lo tu tiang ral kan do ning kan zoh tikah hin 100% an sining kan thei thlu hna lo na tein an kal ning hi vei thawng an kan thanh ning he cun hiti van zoh tikah hin ral sining taktak a mingnak kha hmuh phun cun an kal kho lo ti cu kan hmuh le cu cu kan palh balh dawh kan si lo la a ruang tampi ruang zong um lai na tein a ruang tete an chimmi zong kha a um ko i nanmah nih khan nan theih deuh lai la kha chung khan kar kan hlang i atu ah khin pakhat in van si kho seh law tiah biahalnak a van kal khawh nakhnga dingah van si kho seh law atu i a kan kepi khi tete i kan rak doh cio mi nak khin one comment kan umnak hmun cio um ko usih tahchunnak bantukin a simi zong a simi kha lamnai cemtu van lau sile ti ka dang CDF van lak lo in Thantlang le Hakha le CNA khi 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 a hmun khat pi ah i bawm in ral doh ṭi ding in timhtuahnak nei kho hna selaw cu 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 kan ṭhawn deuhnak cu a si ko hnga lo maw atu i kan kip cio kan rak dohnak cun le kha zawn ah khan van chim awk a um sual ah vei ah atu kan kal ning khi one comment si ko ṭung tiah nan van ti khawh men le kha atu kha cu a si thlu deuh lo tiah kan chim cang kha mu le kha pawl kha hmunkhat deuh ah training zong ṭha deuh in van tuah tuah hna selaw hi hnu thlakhat zong maw CDF zong a si ah khan hmunkhat te ah ral van tuk ṭi khawhnak ding kha van fun khawh deuhnak ding kha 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 CNA thang nih a hruai hna lai tinak si lo CDF zong nih a fit deuh in a va hruai ko hna hnga le kha bantuk zawn tete ah khan one comment i van kal kha kan ral tuk ning kan zoh tikah kan van thlen deuh lo le kan ṭhawn deuhnak kan van kawl lo si si ahcun atu ning in kan kal si si ahcun keimah ka hmuh ning bak ahcun van chim ko ning lo hi hnu kum hra zong kan tei la lo atu ning kal cun kan tei hrimhrim la lo ti kan hmuh bak keimah ka hmuh ning te mu a ruang kan ral tuk ning ka zoh kan kal ning ka zoh kan rep lo si si ahcun kan tei bak lo ti ka hmuh ning ti si hi hnu kum hra zong ah kan van rem si si ahcun hi nak let tam tung kan ṭhawng lai ti khi keimah hmuh ning ti si le hi zawn te hi ziah van na fun deuh i kan ṭhawn deuhnak si ko lo a si si ahcun one comment cu kuar lo na ti caah khan kan ṭhawn deuhnak le ral kan ral kan van tei khawh deuhnak ding a si si ahcun ziah hi hmun hi kan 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 i thim cio deuh awk si ko lo maw ti te kha vei ah ka van chimmi kha ka van cawh panok deuh sual men lai na te nangmah nih khan a ruah tawn zia ka van ka thiam piak te lo ti ka biahalnak cu kan fun deuh i kan ṭhawn deuhnak si si ahcun ziah kan vei ah kan duh pek duh lo pek ah kanmah duh thim tu kha si lem lo kan ṭhawn deuhnak tu kha kan kawl awk si ko lo maw ti te kha ka uar lo na ti ruang te ah khan te kha biahalnak ka van duh ta mi si ka lawm. Seh a kan le lai Pu Thawng cun tuzan sia kan ngaimi pawl vialte zong hi a thil khi zakan te lai a hnu a hmai timi khi um cu te ma ca khan hnu mai tuak kha hau i atu kan dirhmun te baka khan keimah i ka dirhmun base sport Hakha CDF chairman hruaitu ka dirhmun in atu tiang kan dirnak ah tunai Pu Thawng chim bantuk khan kan dirhmun cun atu i a ka vun chimmi kha change of command timi te kha a vun kal tia ṭha ko lo maw timi kha te zapi ramleng supporter vialte ram chung i kan supporter vialte le ralkap he hmunkhat ti ah kalṭi timi kha si biafang khan an theih ding ahcun te zeipaoh i theihpi ṭuanṭi raltuknak kong si zong khan tukṭi ṭi timi kha Laiholh kan chim ahcun mah kha si a sawh duhmi cu te i theihpi dih ral teinak ah i cun kei hi ka ruahnak bantuk a si lo view pawl kha a flexible ngaingai mi ka si timi te kha vun chim ka duh tuzan ah. Cun nan mah cio zong plan timi hi plan A, plan B um, option 1, option 2, option 3 timi um. Ral donak zong te ma khan nan theih ding si. I kei kha atu i ka pale zei kan te lai. Atu tiang kan dirhmun ah khan ma kha ka vun chim na te Pu Thawng na bia na bia hal mi kha ka vun lu ahcun te keimah nih atu in vun ka hal mi cungah atu in view nan mah atu i vangrong zoh mi tampi zong nih hiti a chim in an chim mi ti one comment timi zong khan vun lu ka duh mi cu keimah pumpak pumpak tein zeng te lai hiti supporter su army pawl nih khin text message hei ti bantuk messenger ca kua min tam ngai an ka kuat ti an cakuat kha ka rel ve tikah ka timi ka leh mi hna cu ah nanmah cakuat nan ka kuat mi hi CNA cu si bak la a tha tuk hnga nanmah CNA nan si lo cu poi tuk ka ti hna CNA ralbawi tal cu si lo cu nan cakuat he vun pom ngai ngai awk si na te nan nih le zeihmanh a zei kan te lai supporter so nan si ko ca hin nan duh mi hi kal kho lo tiah ka ti hna i ka vun chim duh mi cu tunai kan bia zong kan det mi ah khan kei cu te bia kha zei ka te la a si ning te kha vun chim ko ning law mi tlawmte kan si kan theih dih kan tha zong zong der kan theih dih i funtom kan duh ma kan theih dih kan duh dih ko cu asinain nangmah le nanmah tu au mi le kanmah au men men ne kan kan ti kho lo a ti kho hnga ding cun si number one CNA ralbawi an um ko CNA kan pa le an um ko cu zian tuah lo timi kha mipi nih hin an hal hna lo cu kanmah tu kan kan hal mati kal ti nan duh ahcun tahchunnak ah hika hin takau hika hin kan far le tahchunnak ah ya ya hei takau se tahchunnak ah ya yang khi tlangval hei sin ka hei uar hna kei mane ka hei uar tikah khan zeidah ka tuah lai ti ahcun hika a live zoh men men nak le ya yang ka co kho lo alang par in aa dawh ka timi na ka co kho lo ka tuah hnga ding cu approach ka tuah hau a yang yang nang kan uar ka theihter hau a duhmi ka zulh hau ai zo lam ning law live a thut kara rol ka chuan piak lai bazar ka kal piak lai mah ti kan yang khi ka tlaih kho le cu atua one comment timi nan duh na tin ko one comment kal nak tin zei kan tuah timi kar hlan ne tim lo cu a ngai tu vialte ngai hmanh u one comment a tha ma a tha okay nan duh nan duh zia nan tuah kun lo alang par su su au nak le zei one comment chuah pi lai number one kei cu taka wo atua Laimi kan bochan bik mi CNA an si atu lio ah nan thei di a thawng min si kha CNA nan duh ma duh lo ti ne kei ka thei lo cu tu hin one comment duh le duh lo ka thei bak rih lo nan thei ma thei lo di CDF Hakha hruaitu ka si CNA ralbawi nih hin one comment kan duh an timi ka thei bal rih lo ti tiang keimah ka naan mu kei chim duhmi cu an duh taktak ko ahcun CNA ralbawi nih ta chun na kan pa len si ca ka lak mi na sen thin hong hla seh an duh ahcun an rian cu zei si keimah he tu hin CNA ralbawi bak tuan ning number one ka tuah ding cu CDF vialte ka hna lai cabuai pakhat ah hmun khat tiah lai holh holh mi ka auh khawh mi zat an tam tuk ka then hna lai pik pak zong ka au hna le lo CDF vialte ralbawi cabuai khat ka auh hna le kha kum hnih le cheu kan tu cang i a zei zei suang kan ral tuk ning hi hma kan ok tu kan lo hi ral tu ral tuk tinak khua kan khang lai ka ti lai kan hnu zarh zong Hakha si zei kan tlau nak au mi cu anmah Victoria Camp mi CDF vialte training pe hau lo CNA ral ral training a pe kho deuh minung kha Hakha CDF ah pahnih Thantlang ah pahnih Zophei ah pahnih KKG ah pahnih te ka thla piak hna lai te an duh zong duh zong ah free training kan i pek hna ka va ti lai raltuk thlakhat training CDF rak kan pe man Hakha kan duh tuk lai kan cohlan lai nih amak lai i atu i Pu Thawng Nam nan vun telh mi kha training kha rak kan pe tiah ka ka pek dih hna lai CDF ralbawi sining lo CNA nawl neitu sining lo CDF popo kha training thlakhat free ka pek hna lai ka komh hna lai ka ralkap thlah hna lai mah hnu tu ah khan voi ka operation kha ka luhpi hna kha kan test nga ta chun na ka mu kha bantuk khin kal selaw atu i one comment mi mipi nih kan au hau lu cu leng mipi nih kan nih kan tuah kho lu cu rian tuan tu hna nih kan hruaitu hna nih makha an duh le duh an duh taktak maw taktak lo timi kha biapi ka lawng nih duh nga lo tunai ta chun na ka pek bantuk khan kan duh ahcun kan duh mi kha kan duh mi nungak nu kha kan co khawh nak ding kan tuan hau cu bantuk in ral kan tei nak hnga ding caah a herhmi one comment um khawh nak ding kha kan tuah bak hau cu ni ni tian tuah ma kan tuah lo cun ramleng an supporter kha san an tlaih zong tlaih lo zong um ve keimah kaa tinak si lo mu tahchun nak Thantlang Zophei Hakha KKG pawl zong kan hnu le khi cu ka chim ko lai hika GS CNF hruaitu vialte cabuai pakhat ah kan ṭhu ti hna kum hnih le cheu kan kal cang zia voi khat tal hi supporter pawl tal hi biaruahnak na kan tuah lo ka ti bak ko cu keimah nih ma tuah anmah khi ka va sawm hna lai anmah nih kan sawm lai tahchunnak ah mu i voi khat ti tal cu bia kan ruah kan ti bu hmanh a biaruah kan tim ve lo cu mah ca khan anmah palen ah kan i thlak khawm mi zeihmanh um lo timi te kha von comment kong ka von chim duhmi khi si anmah nih karong mi kan ralkap zong khi a raltu ti tuah usih. timi zong um lo cun one command an um khawhnak ding caah sawm zong um lo training pek zong um lo lem zong um lo training va pek cu a sung bak lo cu pe hna seh thlakhat bak khi ralkap pawl nih lawmh lai nih hin an thei lo so one comment ti khau lo anmah tein kutan um dih la ka hmu ning mu cun ramleng supporter vialte zong khi ma tete khin kha zeitin kan tuan ti lai zeitin dah bia kan ruah deuh lai ti bantuk um sel communication timi kha a um bak in ka hmu lo i cuma ca hin atu in nan mah mipi pawl a leng i a view va a view mi saso in tla nan au mi saso kha a work mi thil salo nan mah zong nih one comment in tuah kholo nan van lang sa nan van lang a sang nan tuah kholo ma caah khan nan duh taktak ahcun nan support mi hna ralkap ciu le nan support mi hna CNN si zong ah KKG si zong ah Zophei nan si zong ah mah le support mi ralkap ciu kha a forh hrawng hna kha forh tu khi zuam mu i atu na ka chim bantukin keimah ka duhmi kha ka duhmi va si ko lai atu nan vun chimmi one comment zong hin na duh ma duh kan duh ta lungfim kom kan duh di sana zei ruang nan hin kal kho lo timi kha aho dah mawhphurhnak nei ti one comment kal nak ding caan aho dah maw maw kan phurh lai timi tu kha a zoh tu hna zong ruat ko tuzan ka chimmi kha a fiang ngai ko re tu ka ro puthong ka lawm. Ah, tha tuk tha tuk vaya ma khan cun ah Pu Zing Cung um selaw zian na tuah lo van ti colh ding a si hnga la Pu Zing Cung um lo le Pu Cung te zian na tuah lo tiah van ti te ko ni. Chim bak chim bak Pu Zing Cung chim bak chim bak nan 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 chon kho mi rak chim piak ko. Pu Cung te van ti colh ko. Pu Cung te van chong ko ne. Chim bak te kha pakhat te ka van pe ta man le Pu Cung te kan ti cha khan. Atu tan ah zapi nan thei le Hakha CDF kan hnu zaran kal kan hruaitu a cheukhat mu an va kal in CNF ke man va kal an va kal mi zei ruang nan kal timi kan chim hna la ke cu thu zong ka duh lo ya ti cun one comment timi va ruang nan au di cang i mi online na theih di cang lai mi na rual lo timi kha theih cang a poi ma poi lo ni hi nin hmai le kan ruan cun kan tei thiam thiam lai tha che lo i an kal mi sullam hi karong ah matu cun an do ka wen ti ram le nan phor hna ti issue kha tam tuk um ti ka khan kan ralkap pawl zong nih CNA na pi tlang na fiang lo kan president hmanh na fiang lo kan ralbawi zong na fiang lo kan mah zong kan fiang lo atu varo zong kan record um ko kha a hlan ah biachim nan rak ka sawm e CN CNA le CN CDF kan i khat lo timi ka chim ruangah Pu Thawng Lam zong na chin han kha Pu Moi zong a zohtu zong a hram thok tin o kan kal mi kha fiang lo cu zei in dah kan i pi tlai lai zi ti te kan kal lai timi a fiang huaha lo i kum hnih chung kan kal le zei cu dah fiang ha hmailei ah fiang tein kar hlan kan duh ahcun bia ruah usih CNA ralbawi zong le CDF ralbawi vialte hmun khat te bia ruah hna seh fiang lak ban ruah hna seh supporter zong bia kan ruah ve hna seh kan ruah hna seh ka ti anmah bantuk in zei kan talai an level kan si anmah tu kan hmu hna seh kan ti mi khi lo ral tei na an duhmi plan ti kha bia kan ruah hna seh law ti thil he teinak lam i funtomnak lam hi a foi tuk na kal ko hnga lo ti keimah nih ka hmuh ning si ka lawm. A tha tuk ko. A khati na van chimmi zong kha si. Tha. Pu Thawng Pu Cung te kha ziah na tuah lo tiah van hal la a van chim seh. Oh, mah kha vaya ka van chim cang la ka van nol ti lo le sia ai tim ko rua ka ti. Pu Zi zei ruang dah ziah na tuah lo Pu Cung te. Se oh, vaya tuzan cu Pu Siang hong thu ai tiah ka van i mat lo ngang nan ka hong thu le. Ceiten ka phomh la tuzan cu ka ti le ka lei ah a tang ṭhan le tu hi a piok tha hoi ṭhan ti lo tu hi. One comment a doh rua te na lakah kan duh cio ko cu ta a ti le a duh ko ah khan cu ti awk ṭha lo pakhatnak. Nan duh ko e, nan duh nan duh ko e, a kalnak lam kha nan i fiang lo, nan tuah kho rih lo. Pahnihnak belte cu anih le kei hi cu mi inn tangah kum kum in khua rak sami kan si le duh ko ai timi kan si caah khan biak ku le yang yang hna cu nan thinphang la lo nan lau la lo ti kha ka van in chimh ta hna mu. A lang tlang in cun vei ah le kei hi ani hi kra the rak ngai mi si le thingkung cung zong tawk kai kho mi si cu za cun vei ah nan lau la lo ti kha ka van in chimh ta duh hna. I tuzan hi a biapi ngai zeicahtiah cun kan pu siang zong um cun hi ka han pu van thong hi a a biachim le a zei poh hi kei ka rak ngai lengmang le ka upat ngai mah belte cu pumpak in cun kan i zin hi tuk lo hlan ah khan i a zei khom siseh law tuzan tu cu pa siang le keimah tu kha ai thei ngaimi ai daw ngaimi kan si ko caah khan cu atu ah one comment kong kan ti lengmang mi zong kha amah zong nih aho paoh nih hi cu a olnak ka chim zahan zan ka chim cang caah khan ka chim ciami ka nawlh si ahcun minung lungthin a keng ve ko mi min Aung Hlaing ka do a ti ve ko mi nih cun one comment ah tha tein kan kal la ti cu kan chim lengmang mi NUG zong nih tha tein kan hruai mi si cun kan kiangkam minung kan zoh hna tikah ANC ah siseh atu ah Karen ni an si ah siseh kan hawi le pawl dang vialte KIA te hna an si zongah one comment ah in kal i zeitluk dah an ṭhawn cio kha kan theih dih ko caah khan lungthin kal a hmaanmi paohpaoh nih cun one comment hi a ṭha kan ti dih ko lai kan duh dih ko lai i atu ah Pa Siang nih a ti bantuk khan zeitindah kan kal lai timi tu cu a biapi ngai. Cu zawn te tu ahcun kan ruah ning le kan hmuh ning kha ai can cio lai lo i kan ruah ning cio kha zei kan ti la atu ah hin a ngai te ti si ahcun hika hin Pu Van Thawng zong kha van hal ka duh pah mi tuan deuh na chimmi kha hmaan ngai mi cu kanmah hrawnghrang i kan duh paoh i online i kan chim tikah mipi nih khan ram chung taktak i kan ralbawi pawl CDF kan ralbawi an si zongah CNA kan ralbawi an si zongah an bia taktak khi va ngai lem loin kanmah hrawnghrang bia khan ngaih tikah khan lungmawng khut in kan chiah hna tikah khate kha zeimawzat cu mipi a kan zohmi zong nih khan van fian ding khi si hnga. I atu ah hin keimah ka hmuh ning ah cun CNF nih khan Pa Siang nih van ti ning ah khan CNF nih hin biatak te hruai i kalpi ding ti tikah keimah ka theih tawk ahcun biatak tein an i tong ko. Biatak tein hmunkhat pi zong ah CJDC zong in an i tong. Cucun anmah le pengtlang cio zong i sawm in an i tong. I ceilak te cun i tong. Cun kan hnulei ah khan kanmah Hakha CDF pawl Vaurawng in au zong ah khan kan ralkap pa zong nih khan ceilak te bia chim i ramleng pawl hi nan buai ramchung kan buai lo tiah khan amah bak nih khan a kan timi khi si. I cu cah cun one comment kan ti lengmang mi pawl le thil dangdang kong tete zong ah hin ramleng hi atu ah nanmah pahnih zong hiti van ti tikah i theithiam hna usih law supporter nan si keimah zong supporter ka si thotho cun kei le bang cu CDF supporter he CNF supporter he a pahnih na kepmi ka si ve caah khan nanmah kha kan ti hleinak hna um lo keimah lila zong ka si ko cucaah cun a caan ah cun zahan zan ah ka bia zei thla si ti si ahcun ramchung minung nih biatak tein an tuar ning khi nannih zong a tlungmi nan si caah annih tuar ning le kannih tuar ning khi ai van vulei tuk kannih cu a langtlang sawhsawh a ngai te ti si ahcun an thi ti kan theih hmanh ah kan ngaihchia sawh kan si ko a ngai den tio cho ah oi khat te hmanh kan ke hmanh kan kai bal lo cu pawl minung cu kan va si ko caah khan anmah taktak nih khin cun one comment zong an duh dih anmah nih khin cun lungrual tein kan kal ko ti khi si peng ko asinain hnahnok tu hi keimah ka hmuh ve ning zongah kanmah cio kan si zongah ramleng supporter hrawnghrang nih hin kan duh paoh in hlah maw khi zei kan ti la kan control deuh rua hna ti kha anmah hmurka hrimhrim zong in ka theihmi si caah khan an kan timi cu ramleng hi kan in ṭih ve hna cu teh ramleng nan bia kan in el ngam tuk ve hna lo zeicah ti si ahcun kan paw kan cawmtu nan si nanmah nih phaisa kan kua ve hlah u law zeitindah dothlennak cu kan tuah khawh ve lai cucaah cun nanmah hi kan in ṭihzah bak ve hna i nanmah nih cu ti kha ti nan kan timi nan bia kan ngaih lo le kan budget dih ve ding si cucaah cun nan fim pek nan hruh pek zongah kan in ṭihzah ve hna tiang kha anmah hmurka i ka theihmi si caah khan kanmah cio zong hi hrawktu ngaingai ah hin hrawh lei kam a si ahcun kei cu anmah nak hmanh in ramleng supporter kanmah cio hi kanmah kut ah hin dah hlah maw um deuh rua ti khi ka ruat cucaah cun atu ah hin Pu Van Thawng zong kan in hal ka duhmi cu anmah nih i ceih hna seh a ṭha bik na timi zawn te ah khan nanmah zong hi ka lei hruaitu nan si cio tikah kanmah le pengtlang zawn cio khan hei ti u seh law kanmah kei hi Thantlang i an zei lo ka si ve caah khan annih lei hna cu one comment cu an duhnak kha sau tuk zeitik poah khan an va si peng ko i nan nih nan hruai lei mi hna te nan i chawnh biak ah te anmah rengreng nih te one comment hi an duh maw asiloah ramleng nih hin dah nan duh piak hna lo atu pa siang nih kan tuan deuh a chim caah khan i a chimmi ka phun hnih nu mi kan duh ko timi le amah zong nih a ṭha tuk ti bantuk fawn te kan kai lak lo ngai le nanmah lei nih te ramleng supporter nih hin te nan duh piak hna lo bia ma si maw anmah hrimhrim nih dah an duh ve lo cun hi kong hi nan ruahpi bal hna lo maw hei ti bantuk kum hnih chung ka kar kan hlan cang tikah zeitindah ai funtom khomi vial tal kan i funtom kho la maw ti bantuk tal hi hruaitu nan si caah khan nan ti hna maw timi te kha nangmah van in hal ka duh i cun pa ka van non nok deuh pah nain hi ka lei pa siang tu cu atu ka chim bantuk khan aho aho kan van si pek ah khan ramleng supporter CNF supporter kan ti lai Chinland Club kan si zongah cun atu i CDF supporter Hakha Thantlang Falam aken kip kan va si zongah kanmah hrawnghrang dirhmun in kan i tong kho bal lo na ti tikah hi aho ngai zong nih hi hi kan kan i hrih kho taktak lo i cu zawn ah cun aho kan aa chiat cio si ko ti ah khan kei cu ka hei ruah le a zeih khom si hmanh ah kanmah supporter pawl nih hin teh kan hrawk hna in atu bantuk i an duhnak hi hi hna kan hnawh ve hna mi hna hnok kan sinak te um ve maw ti kha pa siang zong kha van hal chih ka duh le te siseh ka bia sauh lai caah hal zong kan hal than hna lai cute cu nan nanmah le nan zohkhenh mi hna cungah nan i pehtlai ve hna maw bia nan i hal ve maw ti te kha van in hal ka duh le si. Siseh kan pucung te na biahal mi kha biahalnak ṭha ngai si i vei ah kanmah zong nih khi zei kan ti lai kan ruah lengmang mi le kan tuaktan lengmang mi kan ralkap pawl le CDF pawl an i pehtlaihnak kan ralkap pawl le CNA pawl nih pehtlaihnak zong hi zeitin dan an i pehtlaih hei ti bantuk tete kan i halmi hi thil tampi a vai ah a voi tlawmte lo ti kha vun chim tak ka duhmi si. Cun vai ah atu i usiang zong nih vun chim cangmi kha si a vai ah nan vun theih ko lai te ka ruah i amah bak nih kudai te a chimmi biafang te kha maka kha mah vai ah bia se cu dih hnu ah nai te zong a kan va ton a hau kan kal a hau an ti kan mino zong Camp Victoria tha ten an vung kal mi kha si ti te zong a chimmi te kha confirm awk a tha mi te si ti te zong kha vun nolh tak ka duh mi se. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu vai ah keimah zong hi vai ah ka hin zei ka ti lai a theimi zong nan um kho men i CNFA hi saupi a rak dirpi mi 2010 in vai a nai te 2021 training an phih hlan tiang kha cu ka han tha te rak dirpi mi si ti te zong kha ka han pu hei te si zong ah pu Tial Hmung te kan ni thei ngai ko ti te zong vun chim ta ka duh mi si. I mah hlan te ah mah na biahal mi kan luh hlan te ah atu i usiang nih a chimmi tlawmpal te vun nolh ta ning law ralkap kan timi pakhat hi zei dah si kan ti si ahcun one kan timi tuan deuh zong ka chim cang i command kan timi le one command kan timi kha nan zoh tikah ralkap pakhat tangah khin tahchunhnak ah America ralkap tangah khin one command tin an au lai lo, command and control, command and order timi pakhat tang khin um lai. One timi biafang khi aa tel lai lo. I chim duhmi cu mah kha kha command pakhat tang ah khan an ummi khi zei ka ti lai, training tha tein thlaruk maw bulawng i a kum in maw zei maw ti kha training an si ni cuticun cucu training kha command an ngeih khawhnak kha ding ca khan si. A mikna khan hmuh maw zei maw an ngeih khawhnak ding ca khan command and control khawhmi minung an si khawhnak ding caah, command khawhmi minung an si khawhnak ding caah khan cucu vialte kha training pek i heh tiah training tuahter kha vai ah hi khi ralkap i a kal dan le umtu dan cu si. I kan biahram ah kan kial ṭhan sia cun a liam cia i dothlennak a vun thawk tikah kan mino nih an hung fuh dih hna tikah CNF kan pale zong kan chimmi bia kan kiar ahcun atu i kan duh taktakmi hmunhma kha maka hmun ah aa rak ser khawh ti lo tikah anmah le an tlang cio in thil a vun um dih cang tikah atu i kan i ceihmi issue hi a vun chuahpimi hi si. Atu i khi zei kan ti lai, hi zawn hi makhate kha khi kan fian a haumi cu a liam cia kan ton bia te thil a um tu dan kan miphun nih kan ton dan kan tonmi thil te kha kan vun fian thiam ka hau ko. Cucaah cun atu ah training pakhat tang ah ṭha tein rak kal kho dih hna selaw atu ah hin one command timi a um lai lo i command pakhat tang ah timi in um awk ṭha dirhmun ah hin kan dir ko men lai ti zong he ka rak ruahchan ngaimi si. I cucu khatlei kam zong keim zong ka rak i nuam lo ngaimi pakhat cu CNF kan pale zong training an rak phih hna tikah kan mino rual kha ah mi hi dohthlennak le ni thawh dih cang, hriam le nam le ni tlaih dih cang i an kiar le kiar awk ṭha ti lo, sanda zeimawzat an piah, a cheukhat cu warrant an chuah cangmi hna an tampi cang tikah mi hi hna zeitin nan um hnga o vai ah hi training hi vun i pe selaw budget te hna zong vun i hal ṭhan selaw ramdang hna zong ah zeitin dah si hnga ti kha vai ah maka lio tin ka lung khi phun dang ten a rak um cang. I chim duhmi cu America dothlennak te hna zoh zong ah khan America i vai ah zei kan ti lai, atu bantuk ten civilian kha an rak tho i dawkaw he tiah khati khan atu kan kal ning dan te khan an rak kal i America zong zong khi kum sarih chungah rau lo ti ral an rak teinak kha si ko. Cucaah cun hihi zawn te hi kan miphun nih ral kan teinak bak a si cang lai ti ka rak ruahchan ngaimi si. Keimah pumpak cun kan tei bak cang lai tutan ni cu chene tha tuk cang ti kan ti ti kan thil kha vun si tikah sinain ka chim cangmi ka leh khan bak mi tu cu kan miphun cu kan sining te si ko. Kha um hen khi blame awk an um rua lo te ka ruah. CNFA zong blame awk um lo, CDF kan nau le hna zong khati an vung fuh mi hna zong an thi dih lai cu ta an fuh hna lo ahcun blame awk an um lo. Atu bantuk te an diar i an ti ve lo si ahcun an thi dih ve lai cu ta. I kan miphun ning pin a ṭio maw ṭio dih maw kan i thim lai, hi dah kan i thim lai ti bantuk vialte kha kan hei tong tat dih tikah i atu kan sining te tu hi cu kei zong nih ka vun cohlan ngai mi si. I atu i usiang nih chimmi kan vun pe ṭhan ti si ahcun kan pale nih hin ṭha deuh tein atu i kan ralkap hi biaruahnak biatak tein a chungah zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai, zeitindah training kan sin ṭi kho ṭhan lai maw, rian kan ṭuan ṭi kho ṭhan lai maw, zeitindah kar kan hlan ṭi lai timi biaruah hi biatak tein kan i thawk a hau cang tiah nan vun timi zawn chungah khan vai ah hihi kan kal khawh cun kan ṭhangcho lai ti ka zumh fawn. Hihi zawn hi kan kal khawh lo i atu i Chinland Council pi te hna kan vun kal tikah si kan dah hin atu au cheu yi cha tam tling men lai pingya yi chama yi pawl a tia yi pawl hi cu an kalpi khawh te lai ti ka zumh. Asina belte in si ah hin kan nih Hakha Thantlang tu hi cu comment pakhat tiah kan tang i kan um lo zongah thi le sa ya in khi zei kan ti lai, kan i thawhkehnak kan hrih le kan hram kan holh le kan ca in comment pakhat tang um cia khin a ummi dirhmun ah kan dir. Asinain kan Chinram chungah hin kan ruah dingmi cu siyin PR a ṭhang sul lai maw ti kha cu kan ruah ngaingai haumi dirhmun ah atu hi si. Cucaah cun zei si paoh ah hi zawn te hi cu hmunkhat te ah kan pale nih zong nih retheih deuh in kan khit piak ko tuah hna seh. Zeiti dah un dah atu kan MP hna zong nih kha CNFA nan mah lawng si loin tiah retheih vun kan khit piak deuh ko tuah hna seh. Cun kan cawng saya te vai ah CDM a tuahmi kan doctor te zong nih hin retheih vun kan khin piak duh tuah hna seh law thaizing kip tu ah kan Chin ram ah siyin aa phisin lo dingmi kan si ding kha kei cu ka duh ngaimi si kanmah le kanmah Min Aung Hlaing ral kan tuknak ah. Cucaah cun ma cucu te te kan chuah hlan ah tu hi si khawh chung tein cucu te cu kan miphun zong nih i zuam tuah seh tu chanthar mino hrim cu kan chan ah hin kan ram hi i cheu tuah hlah seh ti ka duh ngai. Cucu si cucaah cun atu i a ra laimi Chinland Council Charter te hna tun tial cuahmah lio te zong han a kauh deuhnak tein tial i cu i zei kan ti lai 70% kan i hrawm khawh i 30% an i hrawm khawh zimpan lo tu ah cu khaka cu option um lo zong in kan kal caan a phan te ko lai. Asinain nihin ni kan dirhmun ah 30% hrawng in kan i thawk i 70% PR kan va pek dingmi hi khing rit ngai a si tikah hi zawn te hi cu kan miphun pin kan MP hna zong an i dit awk si lo, CNFA kan pale zong an i dit awk si lo, CDF kan pale CDF kan nau zong mino kan si vai ah ral lawng kan tu lai ti ruah ding a si ti lo. Kan rampi zeitin dah kan ser ve lai, kai hi ka zawn ah ka ruahnak zeitin dah si ve lai ti man tuk tete hi cu kan chuah caan le kan ruah caan cu a cu ko rua ti te kha cu lei pang te cun vun chim ta ka duh i dang um ṭhan sila kan kan chimmi ka vun khen lo sila vun ka vei ṭhan te ko la ka vun nolh ṭhan te la ka lawm. Siseh cungte pu cungte vun chim keimah tawi te kan leh lai maw? I zapi zong nih nan chim an vun chim pa na timi zawn te na vun charmi bia zawn te kha khika i ral tu mi hna hmunhma i zetingdah front line mi hna ground mi hna kan ralkap pawl khi supporter nih keimah menmen nih mu nan theih ding ah cangaitu pawl keimah hi kai chairman a tuan menmen mi nih duh po in forh i a lung a tho mi a lung der mi si lo timi kha chim kan duh hna. An nunnak bak thap i an ruah an ruah i Hakha hin tlangval mino ti nungak tlangval le patung fon ah hin thongkua hrawng an um ti si cu. Mah thongkua hrawng mi cun dakaw zahnih zathum te kha Hakha khuachung in CDF a lut mi si cu. Khua ruat mi tuaktan mi an tampi ti khan an ruah lai. Kha bantuk bia nan chim tikah khan anmah ca zong tha lo ti. Mi for kanmah pawl nih for tuk men i ralkap mi a kal sawsawh men si lo ti kha a ngaitu vialte na rak tuak awh. A cheu cu kan chim hna lai kan ralkap pawl khan mirum an tampi. Hakha khuachung ah khin tiu kan chim hna lai inn hmun panga pahra pakhat pa lawng cu pahlei nga tiang dei. Kanmah pawl support ah support chungah nung men si lo ti kha thei u. Nai ah kan naupa ralkap pa pakhat hi surgery aa tuah. Surgery aa tuah i siizung ah um. Sibawi nih zarhkhat a tlawm bik ah naa damter lai. Macun zing te lai zarhkhat thlakhat hi ṭha tein aa dih piak lai an ti. Ral an tu a hawi le pawl ral an tu cuahmah timi a theih i surgery an tuah. Zan thum bak ah amen bu bak in a kal an ti kan chim hna lai. I kanmah nih hin kan support lo hmanh ah hin a kan ti ko. Hi keimah ni kum kum hmasa ka va tlung ni kum 21 ah kal lio khan te a usiang na kan support kan lawm tuk kan ti. Ramleng pawl hi nan tha chen kan support la na kan support lo zong kan ni Hakha cu khuachung mi kan si ti. Va kia zeng te la atu bantuk Zophei lei khi Ṭio lei kap bantuk in a lut lan ne men selo cu Hakha cu kan ca him nak zong lo i kan ni cu kan ngol lai lo in ti te. Na kan dirpi lo za kan kal lai hi pakhat si ko. Hi mah ca cun hmailei zong ah zaangfahnak tiin kanmah keimah hruaitu ka si ka min tampi tu zan zong nan tial te keimah nih thu dir ka ti kho mi khin si lo dawtnak he zapi nan theih ko cu Hakha biakinn ah zoh tu khoi ah min tam tuk ko cu khuachung ah mino nih chok ko cu nan theih ko cu ramdang zong ah kal duh cu kal kho lawng te si natein ram dawtnak te he tuan mi kan ralkap hna kha ramleng support nih forh khawh men men min si lo timi te kha i fiang u timi te kha mah te cu cung te biahal mi te kan te le kan duh mi si. Nihin ni tiang kan kalnak ah zei kan tala bia kan ruah hna asinatein bawmh khawh kan bawmh khawh mi hna va bawmh khi kan rian si i hi kan pumawi zong na theih ko cu thazang zong Hakha CDF hi ke million million nei mi zong kan si lo a ei chom fang fang te a caan ah cun chom kan chom kho hna lo leiba hna kan cawi piak hna. Hi kan sport team hi kan hawi le pawl nih a caan ah kanmah phaisa ti chuah cin a zoh mi ti he kan si ko a caan ah timi te chim ka duh i a dawtnak te ram ca tuan mi si ca khan kanmah nih khan va for khawh men men mi le valen si lo ei awk nei lo mi bantuk cu va sin ah su phun dang ta for zong kan phor khawh hna te i keimah nak mirum lawng tam tuk an um Hakha CDF timi te kha donghnak vun chim ka duh mi si ka lawm. Hello, a tha tuk a tha tuk. Atu na chim bang kha si kho cio selaw te aho kan si hmanh ah khan mah kha ding khi si. Ramleng supporter timi hi cu a ngai ti cun kan min hmanh ah supporter te kan si le kan sport khawhnak hna hi cu tha hei campiak te kha le phaisa te hei kawlpiak an herhmi te hei zalh tiang khi na chim bangin ruat taktak cio selaw anmah nih khin annih cu nunnak taktak a dihmi an si hna le anmah nih khin khi kanmah nak let tam tuk in khua khan ruah ko hnga le a ṭha ko lai ti ka ruat ko. I amah belte nangmah nih cun na chim nain kanmah cio, kan hawile cio, supporter ai timi cio dirhmun ah khan atu na chim ning bantuk taktak kha kan si cio hnga maw ti tu kha cu van ruah awk ngai kha um. A ruang cu atu kan chim bantukin nangmah bantuk i lungthiang te i sining zei kan ti la tuah khawhmi te phaisa kawl piak te maw zei maw te sport tiang kha a za ngai nain kha bantuk a si lomi supporter kha minung tampi zong kan rak um ve ṭhiamṭhiam ti tu khu cu el awk ṭha lomi thil a si caah khan tuzan na van chimmi kha van in hal ṭhan ti khi si ti loin van comment chin ka duhmi cu tuzan na chim bantuk khan lungthiang tein supporter ai timi paohpaoh nih cun kan tuah khawhmi thlacamnak te le phaisa te hi ti ko usalaw khi kai ral a do taktak mi minung nih khan zeitindah ral kan doh la ti khi cu ceih taktak hna selaw khati te kan kal khawh taktak ah khan cun kan ral hi kei cu rian rak tein kan tei ko hnga ti kha na van chimmi cungah comment ka van tuah duhmi si. Ka tampi kai lawm e nan nan ka lehmi ah. Pakhat te vun bet ka duhmi cu pumawi ma kha vai kha kan Hakha CDF te ka vun chim lai ka timi se bet ti si loin mu ka vai kha ka vun i vai deuh. Hakha CDF ah hin CNFA kan pa le nih order an pekmi hna comment an pekmi hna chungah an al timi he vai ah nan theimi ma cu vun kan chim te lo ti zong ka duh ngai. I kan Hakha CDF dirhmun in tutiang te an mah zong nih hin Hak CD, CNF kan pa le kha cuka cuka kan kal lai cu cu bantuk kan kal lai an ti tik kan Hakha CDF ah kan si kho lo tiah an al hi a um rih rua lo tiah ka ruah. Atu kum hnih le cheu kum thum i ral kan tuk chung ah hin mu i vei ah an si khawh tawk khan khi zei kan ti lai, an tuah khawhmi paoh khan tuah ko i cucaah cun atu tiang hi cu a kal ko i tu i vei ah khi zei kan ti lai, hi zawn tiang dirhmun kan dirhmun tu hi cu kan dirhmun vai kha alnak phat um lo ti te kha ka vun chim duh mi mu. Ha tuk tuzan kan biaruah anu a man a nei i Hakha khualipi cu Chinpi ne i kan khualipi si midang nak zong in ruahnak kau deuh ding hrim a nei ding kha nan si i a bo zong in bochan hna. Hakha khualipi dirhmun nan si tikah khan taksa vawlei lei kan ti si ahcun kan pa le dirhmun kha Chinmi caah cun nan si. Tampi nan biachim nan holhrel ngaih tikah tampi tuzan ah nan bia ngaih a nuam. I minung tuzan bantuk i nanmah zong nih fiang tein nan chimmi hi a ṭha. Mipi a rak ngaitu zong nih tampi atu nan khurkhuruahnak bantuk le nan chimmi bantuk an rak in zumh ning hna le an rak in hmuh ning hna zong kha a thurhnawmmi zong um kho. Khati bantuk te comment tete kan rel tik zongah kha bantuk te pakhat nih catial chiami tete comment chiami tete bantuk te kha cu nanmah zong nih a ruah zia thiam u. Minung hi mi tampi lakah cun hi bantuk minung hi kan um tawn ko le kha bantuk zawn tete zongah khan nanmah zong nih a ruah thiam u law lungsau tein zei thil paoh nan van kalpi mi cungah khan kan i lawm. Siseh law Pu Van hi siaherh ve theo lai ani khual um in ma um maw lai um in ma um maw ka thei lo le Pu Van nangmah caan ka van in pek ve lai le hal na duhmi le biaruah na duhmi um si le van chim ve la. Siseh law lungthli ruah lo vok ke timi kha ka si la le hoi hlan cem ah Tuluk Australia i Tuluk a ummi Salai Ṭa Bik i a hawipa hlan lio deuh ah khan hriam tuarmi caah tiah dollar 4000 a rak thawh cang. Cun tuan deuh vak ah khan 1800 a thawh ṭhan. Tu zan ah hriam cawknak bak ah si loin hliam tuarmi ca bak ah tiah dollar 2000 a thawh ṭhan. Kei santlai lo update cu hi te hi si ko he thong thong hnih ceu reu. Santlai lo hi. Biachim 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 me ok mana darwa lo mi te pu ban. Atu bak me te a zei. Tuzan hi a dawh zong kanmah vialte a ṭhumi lakhan a dawh cem na si eh Pu Van tuzan hi. Ai kei cu ah zei cu ma ka vai dola puan tang lawng ah si ko lo ma. Ti kan i lawm tuk ai update tha tuk na van kan pek kha van pe ne. Oh. Tuzan ka update mi kha aho hmanh ti hniarnak ka nei lo mu lungthiang te ka update mi si. Siselaw tuzan ah kan pu le pahnih nih an lungthin tak tein an kan ruahmi kha a biapi ngaingai. Zapi biangaih hi uh, biachimtu nakin tuchan ah biangaitu kan thiam deuh ti si nain ral a van thawh taktak ah hin cun kan thin kha a block cio. Kan comment tete zong hi kei cu ka ruah thiam zei bantuk comment an tial zong ah kan duhmi teinak kha ai khat kan dohmi ral kha ai khat i kha i keimah pumpak nih ka ruah ning i thil a kal lo paoh ah khan kan thin a block cio. Cucaah cun zeiti i comment i nan hei ka thuat zong ah khan kei cu ral do lio kan si caah khan ka ruah thiam ko ti kha keimah pumpak ka ruah ning si le kan pu le pahnih zong nih khan ruat ve ko law zei bantuk comment a si zong ah ral pei kan doh lio si cu. I tuzan ah kan topic bik cu one comment ti lengmang kha si i comment and order kha si ko. Mah hi chungah hin hihi a ṭha bik ti kha hlan lio tein rak hmuh rak cuanhmi kha a si. Asinain tuan deuh ah kan puthawng nih a ti bantukin hlan lio ah kan tlolhmi a rak um ko rua, a hram thok tein kan tlolhmi a um ko rua ti kha kei cu ka thinlung te ah a um peng. Sihmanhsehlaw kha kan tlolhmi kha kan tlolh cang cu te tiin kan kal lai maw kal hlah zeidah hi pin ah hin thaizing ah zeidah kan tuah lai timi kha cu uh, fakpi in kan ruah cu a hau. Cucaah cun atu ah uh, Pu Siang Kung nih na van chimmi CNF kan pale nih hin ra hna seh, training kan pe hna seh law uh, one comment timi hi ka in chim a hau lo tuahsernak kha in van kan hmuhsak hna selaw cucu pei a si ko cu tiah na van timi ah khan kei cu ka van hrawm ngai. Nihin ni ah atu ah vaurawng ah mi tampi zong nih uh, telephone zong an van ka chawnh i atu lio hna i one budget one comment timi hna hi lohtlaunak a si ceih awk nan an hngal ti lo lo ma nan ceih vaurawng nih hin hi nan chuahpi ti awk a si lo ti te hna khi a um sihmanhsehlaw kan nih nih kan i ruahchanmi cu nihin kum hnih le cheu ral kan dohnak ah hi hi tiang dirhmun kan phan thaizing ah zeiti tal in kan i chapchuannak kan i funtomnak kan ṭhawn deuhnak a um hnga maw ti kha kan pa le khuaruat pawl sinin uh, ruahnak ṭha a chuak hnga maw ti kha kan nih kan i tinhmi si. Hiti kan funtom la le kanmah nih kan kalpi lai timi kha a si hrimhrim lo. Atu nai an van chim bantukin kan i ceihmi hin zeihmanh a kal lai lo. Sihmanhsehlaw hitiang one command one budget kong kan pale nih tuzan tiang kan chimmi chungah hin theipar ṭha cu a um hrimhrim lai ti kha kei cu ka beisei. Cucaah tuzan caan ah aho kan chimmi zong kha pakhat pi lawng khan kan lak piak hlah u law a chia a deuh i negative i a chimmi zong kan um lai positive chimmi zong kan um lai i cu chung cu a ṭha bikmi kha vialte a a a civai zong kan chim dih ko lai nain kha vialte lakah khan kan miphun raldohnak ah sui kan lak te lai. Cucu kan i funtomnak a si te lai ti kha kai ruahchan i keimah nih one comment cutin kal usalaw timi kha tuzan ah a chim awk ka thei lo. Tuzan tiang i nan chimmi vialte chungah hin a ṭha bik in kan dothlennak ah hin a kal te ko lai ti tu kha ka beiseinak tu kha tuzan ah lawmhnak he ka van chim ta. Siseh Pu Mawi kai lawm e. Pu Ban a von ka thoh khan ka rat a phu taktak se ka lawm bak se. Siseh. Ah, okay. Kan van nolh rih ko lai. Nungak pawl update nan nei maw? Biahal duhmi te nan nei ve maw? Biakku, biahal duhmi. Yang yang, zeitin? Ah, ka sintan nih phan lo. Hei he atu one comment theng ti si lo khan tuan deuh zong khan nan van chim chim lo de kei ka lut lai deuh le ah hi kan Pu Van Thawng si zong ah Pu Siang si zong ah hruaitu bak nan si ve tikah atu Pu Thawng zong nih khan van ti nan tawi nawn ten hei ruahnak sok si ko i atu tiang kan ral do ning taktak hi uh, zeimawzat tete drone hman tete kan thiamnak kong le ve hna ko chim hau lo ko si nain uh, Krawng taktak i kan dirhmun pawl atu kan van ceih lengmang mi pawl zawn ah hin hihi atu ning te i tu kan sining tluk hrawng bantuk level hin teh hmailei ca ding ah khin hnabei sei kan si la maw nanmah nih teh hi cu hi tiang a za ko tiah maw kan ruah maw asiloah hi cu si kho ti lo hinak hin cu bantuk ni lan deuh cu kal hau ko ti bantuk khi nan ruah ve mi te tawifiang nawn hnan um ve dek maw nan rak chim cang dek maw te cu ka van in hal duh hna e ruahnak van chuah cio ṭha rua ka ti. Um ta cung tein the question ti kha kan ral do ning hi nakin then teinak deuh ah nan ruah mi um ma ti bantuk ma? Oh, oh, atu kan dirhmun hi a za ko ti a khan nan hei ruah ma asiloah hi ti hin kan si kho ti lo ti bantuk khin ṭha hi ti deuh hin kala a ṭha ti bantuk khin na ruah nan ruah chih mi um ve ma ti bia. Oh, siseh siseh tawinak in kan liah cun 2021 kan i thawk 2021 a cheu tiangah meithal pakhat ma cawng kan thei lo. 21 kum din kan caw tu 22 kan van kal si uh, zei kan talai uh, tampi cu kan thangcho na tin tampi cu kan bau rih ko na tin nan theih bantukin uh, kan sining te yin kan ralkap hna zong nih hi tluk ral ngan khan tuk lamang ve ko e uh, kal ding cu tampi kan zuam ding cu tampi um ta um diam timi te kha vun chim ka duh e uh, Pathian dawnak in kanmah cu hi kan zeihmanh kan thiam im lo ral zong kan tu bal lo keimah pumpak cu meithal hi 2021 la ni meithal man ke dor ah US ram ah meithal dor hman ke ka panh bal lo cu mu ka theih mi zong lo sana tin kan nau le nih bantukin ral tuk an i thawh tikah cun uh, thiammi kan ruai ve hna kanmah kan thiam lo na tin hi kan ral tu pengmi kan pong ah America ram ah kan um that ve nak cu kan pawngkam ah ralbawi an um kan pawngkam ah thiam in um ruahnak tete kan hal hna kanmah kan theih lomi kha ruahnak petu kan nei hna kum khat nu kum khat thla khat nu thla khat kan kal cuahmah ko kan tha chin lengmang ko timi vialte chim ning law a chung zong in timhtuahnak cu tampi kan nei ve ko timi kha lung cu sinai sai lah zuam ding tam tuk rih cun kanmah supporter pawl hrimhrim hi ka hin kan pa Van Thawng zong mi kan supporter nih tampi in theih lai kan tuk kan tuk ka cun nakin kum khat nu kum khat caan kan pe deuh zei kan ti lai nikhat ah bia kan rak i ruahmi khin azi pahnih pathum pali atu lamang cun a luan ciami zarh khat lamang cun hi Pu Thawng zong thei ko zinglei pali le cheu tiang hna pa khin meeting kan tuah hi kei chim numi cu kan i zuam ding hi tam tuk rih ko timi te kha te kan tuah ding thil hi tam tuk rih ko timi vial kha van let ning law ka lawm. Keimah tlawmte vun leh ta ka duh ve mi tu cu kan tei hlan lo tu cu kan ngol lai lo ti kha cu kan zapi si ko seh law. I mino kan si caah chanthar he aa kaihmi technology he biatak tein hi ral hi kan hman lo ahcun vei ah khi hriam le nam rumro he atu i meithal zun khat le kuan zeimawzat rumro he orh hin cun vei hi caan sau hi kanmah ca zong ah thil har si. Cucaah cun kan thiammi kan theih bikmi technology system zong hi tampi cu hman cu a hau i cu zong cu tu hi kanmah lai Hakha CDF zong cu kan si khawh tawk in hi technology zeitindah kan hman khawh lai ti bantuk zong kan i zuam ahcun a hlei in Thantlang kan CDF cung zong ah kan i lawm ngaimi cu mupi hna kha kanmah cun mupi kan hei cun nanmah cu van ṭek nan ti rua ka ti hna kha an success ngai cu mu i vai ah kha bantuk tete kha mino nih hin an i tlak khun ngai mi si ma kha zawn te kha i hei ti bantuk tete zong he kan i zuam cun hmailei tu ah ṭhancho deuh a hau timi tu cu miphun pakhat kan si caah holh le ca nun le phung vawlei cung a ngei ve mi kan si caah kan miphun sernak ah tu i kan tonmi thil hi kan miphun sernak ah kan thlen hau i kan miphun pi miphun pakhat ser khawhnak ding le vai ah ram pakhat ser khawhnak ding ah hi kan tuahmi cu kan thlen hau zeitindah a va thlen te lai zei bantuk muisam dah a va ken te lai zeitindah a va kal lai ti tu kha cu atu ah hin vai ah tam tuk kan chim zong ah hin va ṭha rih maw ti bantuk hna kan vun um i kan pa le khuakhang lai reltu le kan ralkap hna he tiah i ceih lio a si ko tikah hin thil hi cu zeimawzat cu um te ko lai ṭhancho ding tu hi cu ral kan tuk met ah hin kan i thok ka lawng si rih ko i ṭhancho ding tu hi cu vai ah khi van hram deng tiang khi um ko ti te kha vun chim ta ka duh mi si. Hello, hello. Tha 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 tuk. Siseh, tuzan hi za update thong hi man nei ri van chim ko. Ah, update nak tha deuh sela. Ah, ka ruah ka ruah zungzal mi atu ah Pu Thawng si zong ah Pu Siang si zong ah nan ruah ve lai zong ka zumh mi tuzan ah van ruat ṭi hna uselaw homework zong khi va si selaw ti kha ca kan duh hna i kan theih bantukin nihin ni ah hin kan nih Laimi ca Chinmi caah hin kan ral hi Min Aung Hlaing lawng khi a si lo. Min Aung Hlaing a dih hnu ah hin Bible ning kan chim si ahcun Amalek ral a tang rih ti kha kei cu ka hmuh ning peng si. AA zong an, an um rih. Ramri kong ah kan si rih te lai. Cucaah cun Chin ralkap bu ṭhawngmi hi cu kan neih a hau ti cu kan i fiang cio lai tiah ka ruah i mihi pin ah hin tah atu kan dirhmun hin cun ralkap bu pakhat timi hi a um lo bantuk ah kan cang. CNF lawnglawng kha a ṭhawng cem ah hi chia ko hna usih. Kum sau bik zong an si caah cu lo hi cu pengtlang ralkap tete kan si tikah hin ralkap bu a ṭhawngmi miphun pakhat ralkap bu ṭhawng kan ser khawhnak ding ah hin zeitindah zeitik khin dah kar kan hlan te hnga? Amalek ral cu a tang rih timi cu a fiang. ANC zongah ramri kong ah khan kan van buai rih lai i makha te kha ruat cio te hna usalaw caan khat ah i tong te tuah hna usalaw i ruah ṭhan te hna usalaw zeithla lawh hnga ti te kha ka van ca duh hna. Siseh Pu Mawi kan caan sau pah rua le tlai tuk ah kai thok le. Thai thai zan pe rih hau men lai tu hi. Na ti kan bia tha le lam le Pu Thawng a hnu bik ah Pu Thawng lawng caan ka pek cang la. A se mi te van hal hna seh la cun takhan donghnak lei kan kal ko la. Ah, kai lawm Pu Mawi. Si van van hal hal tu ka van hal ti lo van hal bantuk phun zong van tla thiam ko lo ka bet ka van tla thiam ko lo ka bet thing van kir than ka van duh mi cu CDF supporter cio zong hi nawl cu kan nei bak hna lo asinatein khi khika lei i kan ralkap le hna nih khin an kan bochan ve cu an kan bochan ve bantuk khin kan bia ka khat hnih te hi el an siang ve lo timi khi kan fian cio nan fian cio la ka zumh le hika ah zei ka ti la ho cio zong nih khin van ṭan cio ahcun thil khi vai ah a har tuk lem lomi thil um ko rua tiah hei ruah khawhmi thil pakhat cu ramchung ramleng atu khin hei ti ko lo cun CDF kan ralkap le CNA nih phundang kan ruat bak hlah selaw ramleng nih support hna hlah usih law rian an ṭuan kho bak lo cu ramchung cu zeihmanh um lo te fom in ramleng nih kan support ruang hna rian an ṭuan kho ve annih nih ral an kan doh piak ve chat le kan si khawh chung in rak na zuam ve ka si kan bia zong khi zeimaw caan te an ngeih ve ko rua ti khi keimah nih cun ka hei cuan ning khi si hika na mah nan hmuh cio ding zong kha si la le atu one comment tiah kan ti lengmang tikah kha vei ah tahchunnak ah hei chim usih law CNA ah rak lut dih u CNA nan lut dih lo cun vei a si kho lo hi ti phun cu a si bal la lo keimah ka zum ning cun mu vei ah hei kal kho ti an kal kho ti la cu kan zum le khi phun cu a tuah zong an tuah fawn la kan zum lem lo eh amah bel tu tunai kan chim cia bang khan ral tuk ning cang cu vei hmanh pe ti ngai te ti ko lo si si cun coffee phio hmanh mi pakhat khat nih an kan chim lo cun kan phio thiam lo cho kan tuah thiam lo cho kha phun kha si i a ral tuk ning cang te tu cu hitin hitin kan tu ṭi hna lai hitin tin kan kal ṭi hna lai hei ti bantuk van cawn le van kal ṭi ding i van vei khi cu har zong khin har tuk ding khin hei ruah khan si lem lo le hi pawl hi ramchung ramleng kan ralkap hna zong sia sport ding lei pawl cio sia van bawm cio hna si u law kan zapi te kan si khawh rih lo hmanh ah iPhone kho mial tel hi ziah kan ral tuknak ah thazaang ṭhawng deuh ding kan si ding kha a fiang tuk ko caah thazaang ṭhawng deuh ding kan si fian ko cun ziah CNF zong cu tong ṭi kan ṭi hna ding si lo cu ngai te ti ko lo si ahcun ta khi a herhmi zung kan chim hna ding si ko cu ziah hitin deuh na kan ti lo CDF dila zong CDF supporting dila zong cuti kan ti tikah nawl kan neih hna tinak si lo kan ṭhawn khawh deuhnak ding ahcun hi deuh ti deuh in tiah pakhat le pakhat kha kan tlamtlin lonak tu kha i phozar lei si loin kan tlamtlin lonak tu kha zeitindah kan remh la ti deuh cio in kan ṭhawn deuhnak lam a si ko si si ahcun van na bawm chen cio ah thil kha zeimaw a kal kho deuh ding si ko cun ziah kan i zuam cio deuh ko hna lo ti te tu kha keimah nih cun khi biahal nak lei si loin pakhat le pakhat hiti kan van i zuam cio hna cun thil khi har deuh mi zong a lo ko lai nain thil van tlamtling kho ding phun khi a lo ngai ko ti khin ka hei ruah le cuti kan ti tikah hika ah Hakha CDF Sporting. lei kha ka van ti hnawh duhnak hna kha si hrimhrim lo kha kha vei ah nan bang ka theih piak thiamnak ding ah mu bantuk te van na bawmh chen cio hna cun thil khi a van tlamtling thluahmah kho ko ding khi van lo ngai ko da ko ti te khi lei ah nan ruahnak tha tha nan van kan cheuh pin ah khan te kha van beh bawm bantuk in ka van duh ve mi si kum moi ka lawm. Tha tuk Pu Thawng. Pu Ngoi update ka van tuah ta la. Lo siseh Dr. Boy hi meeting dang a tuah pah la hi. Kei hi meeting ka nei ve le tu hi kai me le tu hi nan bia ka theih theih lo mi zong um. Mek thek ai me. Te kain hi Pu Van Voi Thawng nih Vaurong Par Biakku le Yang Yang dirkamnak ca dollar 200 ha zan cu pauh bak ko hi. Rian di di kan i lawm tuk ee Pathian nih thluachuah pe hna seh. Ke cu ke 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 ka wan ke ka wan comment cu tangka thawh si ko. Ke ka wan comment cu tangka thawh lu popo cu wan comment dei tluk phan an lo sorry kan ti viar hna mu. Meithal zun khat ca tala thawh rih lo mi pawl wan comment ti au khuang mi pawl kha cu sorry mu sorry le ek che kan ti hna mu cu wan comment na ti khan cun a tlawm bik meithal zun khat ca dollar 4000 5000 tal thawh rim hau. Thawh zong kan thawh dih mu cu wan comment timi hi bia biapi puam a foi lo mi si. Cun an i harh bak mi si. Thil har tuk mi tahchunhnak ah common language hi a tha kan ti dih. Asinain common language au piu selaw kan i hua viar lai tu ah hin le homan kha kha practical ah a si kho lo mi si. Cucaah cun atu ah Bible ca te hna leh tiang hmanh khin khi khi atu ah khin kan an buai khim le minung thinlung fun tam taktak hi a foi lo. Thil sawh hmanh ah meithal ai tlaih mi lebang cu meithal ai tlaih cang mi lebang cu meithal hmai khah ding si lo cu minung duh hmanh ah mu le hmuhning hmuhning zumhning ruahning ka ai dang cang mi kha ralhrang hmanh hi zeitluk ralkap cozah pakhat khi meithal ai tlaih cang mi minung pathum pali nih an doh ngam le an doh le an an nunnak an piak ve ko. Tluk cun lungrual ṭanrual timi hi a fawi lo. Le cucaah atu Min Aung Hlaing cu kan huat tuk caah zeilam dah kan doh lai kan ṭan lai ti cu ruah cu a hau hrimhrim. Le cucaah cun atu ah one comment kan ti tikah hin thil a fawi bak lomi si i heh kan i el pah he ti ruahnak phunphun kan chuahmi hramthok ah argument kan timi kha cu a herh bak mi si le herh bak mi si kha kha van fun tom i theihthiam ruahnak kan chim cio tu kha donghnak kha i theihthiamnak ka chuak te lai i cu i theihthiamnak lawnglawng cun hi bantuk thil a kal kho ding mi si. Cu si loin ana phunphai in 4 by 4 phunphai cun zeitik hmanh one comment cu zeitik chan hmanh a dir kho ti lai lo. I theihthiamnak lawnglawng in one comment hi a kal kho ding mi a si timi cu ho paoh kan i fian a hau. Kan ṭhawng deuh le nan in der deuh le kan nih kan ṭha deuh le nan in nan nan ṭha lo deuh ti bantuk phunphai kan cun tu chan ah unity in diversity timi lawnglawng in vawlei cungah hin thil tuah rianṭuan ṭi khawh si cang. Cu si loin hlan bantukin atu America ram an rak constitution rak tuah lio hmanh ah hin kam khat le kam khat le an ṭhawng tuk sual lai ti barik an rak i tlai hna. Cu lo cun kha bantuk pawl kha lungrualnak ah khin dawn khan tu lila khin rak si tawn le cu thil a fawi lo. Na cu cun one comment ti kei ka chim duhmi cu tangka thawh dih hna usih. Pitu sit mahabyuha timi cu kan dihlak tein tangka thawh dih hna usih. Tangka a thawh lomi cu a holh zong holh hna hlah seh ka mu ka khat zong holh hna hlah seh comment zong tial hna hlah seh tangka thawhmi mu cucaah ka le bang cu e comment pawl hi research ka tuah cang hna lai tangka zeidah an thawh timi mu research ka tuah cang hna ti zong hi tuah kai tim le a herh bak mi si. Cucun one comment ti tikah hin one comment a man fak tuk atu ah satellite telephone hna kan nei maw? Pastor van hal ta ko ning Hakha CDF nih satellite phone nan nei maw? Hakha CDF cu keimah ka tlun lio ah keimah pumpak nih 2001 ah ka phorh diam cang hna an nei. I satellite phone hmanh kan neih tlamtlin lo a si ahhin cun comment ai tuah kho lo cu mu ngai te cun cun one comment na kan au piah cun satellite phone pakhat ta tal cu thawh usih kua na usih kan ka lawng he au i ka bantuk an herh taktak mi kuat ṭung lo khan kan au mi he la ka si cu comment ai tuah kho lo le cucaah cun CDF hna nih hin ve an nei maw satellite phone hna an nei maw CDF hna an nei tling maw kha communication system hmanh kan neih ṭung lo khan cun zei zei hmanh au kan au mi kha alak a si le cucaah cun a herhmi tam tuk a pical tuk mi a si le cucaah cun hihi cu kan ral teinak hnga ding an a herh ve hrimhrim mi cu a si i one comment in atu ah NUG an kalpi mi cu kan dihlak tein hi cu a herh ti kha kan kan ruah cio biapi ah kan ruah cio Asinain a fawi lo. Cun i theihthiamnak le lungrualnak hnga dingah khan tangdornak zong a hau, i theihthiamnak zong a hau, kau deuh, hla deuh, khuaruah thiam zong a hau ti te kha kei zong donghnak ka van chim duh tampi kai lawm. Tha tuk e, Dr. Boy. Tha tuk. Kan i lawm. Ah, siseh, tuzan hi chikhat te ah caan a kal tluahmah le thaizing rian ṭuan ding cio dirhmun kan si caah khan caan tampi kan hmailei kan nei rih. Atu bantuk i hmun khat i khatlei khatlei rianṭuantu khatlei khatlei i mipi sin i atu bantuk te i nan khurkhuaruahnak nan thinlung put taktak nan chim nan phuanmi hi a ṭha a ṭha tuk i tuzan hi biaṭha kan i ruah hna. I a zei si hmanh sile iang iang ka van sawm ta lai le lawmhnak zong siseh tuzan kan i tonmi na hmuh ning comment tawite van tuah ta law hi ka cu khawh in cun biakku ka van sawm lai. Te na kan hau la lo maw? A chimok ka thei lo le a ka hin upa siang ka ti ko la le cun ka pa uvan ka ti fon la le a silo sin ka ngai thiam lo. Nan nan mah lawng silo in nan nan kut put te biakku he nan rak kan ṭhutpi le kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh timi zong kha van chap chin van chap chin kan duh kan kan duh kan pahnih ai aw in kan tuah khawh tawk te ram le miphun caah kan tuahmi thazaang nan kan pek i kan i lawm tuk timi kha van chim chap ka duh le tuzaan nan chim nan nan chim mi he kei cu tlawmpal te bia nan i el la sual ti ka bang tuk le ka thin dom buin ka ṭhu peng na ti ka lungre rak thei tuk le comment hna hi comment chia tuk in an tuah hnga maw ti kha ka zoh ta le nan pa chim mi zong hi ṭha ṭhin ka ngai duh lem lo tam tuk thei sal la ti ka phang na ti le dai si po a minung cu kanmah le ruah ning cio si ko tikah khan kanmah le hmuh ning kanmah le pom ning cio se le ani a hmuh ning la pom ning hin a cu a ṭha lo cu a ṭha timi cu kan hei khi kanmah ruah ning cio se ko na tein mi nih duh duh thimnak kha va soisel phung le va zei ka ti hnga va duh lo phun zong kha a si lem lo asinatein kan lungput a ṭha lomi belte cu tahchunhnak ah thil ṭha ca hopaoh nih kan duh viar kan ram caah a ṭha bikmi cu hopaoh nih kan duh viar le kan ruah ning tu kha mah te deuh cun mah te deuh cun si timi i pakhat le pakhat i share-nak le pakhat le pakhat i chimh ruahnak hi cu kan herh tuk hringhran. Pakhat nih kan pom ning kanmah pom ning pi lawng i ṭannak in khan zapi nih zeitindah kan ruah la le timi kha rak i hmuh piak thiam le kan ruah ning kha rak i remh piak thiam khi har ngai ngai tiah khan ka ruah le atu zai i nan chimmi vialte hi tam tuk cu ka ngai duh lo ka ti ko natein ka rak ngaih pah ka cu le a na ngaih lo cun na thei ti ne lo cu te na ngaih lo cun na theih ti tung lo. Ye rang ti tam tuk i ka theih i tam tuk ka ngaih ah khan cun um Keimah lam khi ka lungre thei le ti nan i el la le pakhat le pakhat live chungah nan i thua la ti ka phang tuk le daku he ai a her ke a tha lo tuk mi hna an chim la kan ti comment hna he kan rak veng cho ong ni kha kan sar ka chim duh mi cu pakhat le pakhat kan ruah ning cio le kan hmuh ning cio kha um Ahohmanh i soipiak phung ka si lo natein thil ṭha kan hmuh ning tu ahcun aho paoh pakhat nih a chimmi a ṭhat deuh a si ahcun pakhat nih a ruah ning a ṭhat deuh ai timh ning a ṭhat deuh a si i kan ca kan zapi caah ṭhatnak a si ko ahcun mah tu kha i funtom thiam hna usih law kan ram nih hin lungrualnak hi kan herh tuk hringhran atu atu lio le bang ahcun tu ning tek kan si pang ah hin cun si kho lo ti khan ka hmuh ve na ngakchia ngakchia pe tiang lo le zei ti bo khan ṭang ti ko hna usih ti dong tiang tein Pathian kan lei i a ṭan i Pathian ai lawm kha biapi bik timi kha van chim ka duhmi sak ai lawm Pu Mawi. Pu Mawi khat te interrupt ka van tuah ta le ma cu yang yang cu kan bia zong thei rih lo atu a vau ruang kan nih bia zong kan chim rih lo kan chim hlan ma rak lau che le ka lung tha lo taktak se. Zei zei si zong khan kan bia chimmi hna kha nan van theih pa ko ve te nu zong rak ngai ṭhan teo law. Keimah he mi nih an ka zohnak hin ka mui hi ṭih an um rua an ka ngeih lai an van ka ṭih na ti khin van ka kom ahcun te an ka tlaihchan tuk cu zia kan ruah na bantuk na si lo hi te an ti te le tu Hakha pawl zong hi hawi le pawl zong nih an ka tlaihchan tuk nak hi mah hi si cu mah ca khan thil thei dih lo kan balai khi minung khi sual i phot ding si lo kom zong kom ta hau bia zong ruah ta hau mah hnu lawng khan comment na ka ṭial lo timi ding kha te a vun chim ka duh ka lawm bia ku na vun let te si kha. Ha biakku dang caan. Ah, hello, Pu Bawi kai lawm. Le tuzan hi ka rak ngaih tuk mi si man te chim ahcun le ah one comment van pe par ding zongah khan ka lung a tling bak ve mi si tikah khan Le tuzan hi a hleice tein khan ka vun i ngei a ruang cu keimah ka ruah ning ah khan cun nan ni ni khan nan ni pahnih ni van in tiu nu u van le u siang ni one comment nan duh lo ti bak in do kan in theih ve hna la kan in hmuh ve hna chaw le kanmah ngakchia hmanh nih hin one comment cu ya mah tluk in lungrual ahcun hi tluk in kan dothlennak kan tei ko ṭung a timi hmanh kan thei ko ahcun zia upa pipi mi lungfim cachio nih an duh hnga lo aw ka ti le ka lungthli te khin ka rak ruat ngai le tuzan ah khan zeitin nan bia kha ka vun ngei le ka ruah ning kha cu rak si ṭhan lo ka ruah ning kha cu rak si ṭhan lo le nan van duhnak kong zong CNA hruainak deuh in ti biatak tein kan pa le ni kar van kan hlan pi hna seh law a lungtling ding in nan van chim ko le kai palh ma palh lo te ma kha ka se le tampi zong kan i lawm le zei thil kan tuahmi paoh hi miphun dothlennak zeitindah kar kan hlan la le zeitindah zei lam hi dah kan zulh la le teinak kan hmuh deuh la timi caah khan kan i chim kan i ruah cia dihmi kha si ko le kan i ceih dihmi kha si ko le mipi vialte zong nih khan ka zawn hin usiang nih a van chim bantuk khan khi bia hi ṭha tein rak ngaih dih hnu ah khan ṭha tein khan rak comment ding kha si le ti se tuzan zong ah nan vun kan telpi le nan ruahnak nan lungput nan van kan chim nan van kan theihter le nan cungah kan i lawm cun a bik in kutput te he bak nan van kan zuan hnawh ve le cun a bik in kanmah unau ca si fawn hoi le kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran bak si le mah te kha ka van chim khawh tawk si ko le miphun kan teinak ding hi kan ral kan teinak ding ahcun lungrual in teinak hi kan hmuh tuan la timi te tun khan ka bia kha ka van dongter Pu Moi kai lawm. Siseh, kan i lawm. Cuti si ahcun donghnak lei kan kal ko lai. E, atu bantuk i i ton pah lengmang hi a ṭha. E, nanmah rungtlang au nak ah khan cun nan au lengmang ko nak khan vaurawng in nan van ṭhut i nan van chimmi kha phundang pi khi si khi mi tampi zong nih nan bia khan van ngeih ve tikah thil ṭha ngai si tiah ka ruah i hi bantuk tete hi i ton pah lengmang zong hi a ṭha. Hi hmailei zong ah caan ṭha zong kan van sersiam ṭhan te lai i ton zong kan i tong ṭhan hna lai i a dang hruaitu dang tete ti bantuk te zong te khan seh law tuzaan ah a bik in lawmhnak bia van chim ta ka duh ve mi cu Pu Thawng zong kan chim cang nan kan far le pahnih kut laksawng te nan van chuahmi hrim hna kha vai ah kanmah hrimhrim zong kan i kan i kan i lawm tuk nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka van nolh duh ve mi kha si. I thaizan mi a rak kan zohtu mipi tu zarh chung paohpaoh hi tuzan bantukin headset tiah bia i ruahnak kha um rih lai i thaizan zong mipi dihlak kan in sawm hna i a ṭha bikin tuzan ah kan chim lengmang chai in hi ka hmunhma kan au hi kanmah hi policy maker kan si lo, a tuahtu kan si lo, a sertu kan si lo. Kan nih cu atu bantukin hi zawn te hi cu mipi zong nih van theih pah i hi hi a herh ko rua khat lei khat lei nih an hnakhaw ah tam deuh van luh ah ṭha ko rua ti kha kan ruah caah khan thil ṭha a si ko ti kan ruah caah tu bantuk kan van i tonnak hna si. A ṭha hringhran tuzan bia kan i ruahmi tete zong ṭha hringhran. Siahcun Pu Cungte Pu Van nangmah donghnak tuah kan fial lai aw. Tuzan na update ṭha le laksawng ah. Hello, siseh. Kha tuzan a kan ngaitu le a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Kan chim lengmang bantukin atu i kan i ruahmi hna hi kanmah nih kan kalpi khawh ding i pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw mipi kan thinlung ah siseh, kan upa te hna thinlung ah zeiti tal in kan kong hi ruah deuh awkah zeiti tal in lam um hnga maw ti kha kan saduhthah a si i khakha hong kan theihthiam piak ulaw timi kha nawl kan duh hna. Cun cu hlan vialte hi bantuk biaruahnak i kan khuallian hna nih an chimmi vialte hi negative zong a si ko lai, cun ṭhatnak lei hoih zong a si ko lai. Mah kha vialte kha funtom in zeitindah a ṭha bik in kar kan hlan lai timi kha kan saduhthah a si timi zong kha hong kan theihthiam piak u. Zeiti an chim zongah mah kha kha nihin kan miphun dothlennak ah hin a herhmi lawngte a si. Thachiatnak lei kam i kan theih dingmi zong kha a herhmi ah ai tel ve ṭhiamṭhiam. Zeicah ti ahcun biakhiahnak a si lo. Cucu hong kan theihthiam piak u ti kha nawl kan duh hna. Tuzan ah kan khualian a kan lengtu nan pahnih cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka hin a ṭhumi Vaurawng team in a ṭhumi vialte zong nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah hrimhrim zong tuzan te ka hong ṭhutmi hi kai lawm tuk. Keimah le keimah zong khi kai lawm tuk. Siseh, mah vial in siseh law, nan dihlak tein a kan zohtu vialte mangṭha u tinak ah kan vorhlei kut hika hin thlir hna usih mu kan tuah Zenivi bang kan tuah to tawn bantukin. Thau lo, ka zapin mangṭha mangṭha. Pi dihlak mangṭha lo. Kha aho dah live that tu ding si lai? Tha live na that lo. Keimah si ti lo, Pu Thawng si. Eh, Pu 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 Van le.